истэҥҥит оттон туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Биһиги бу сетевой индустрияҕа оттон алтыспыппыт олох ыраатта. Мин түһүүрбэ тахха сыл буолан эрэр буолуо, 20 сыл точно бар. Бу сетевой компаниялары кытта алтыһаммын, сетевой индустрияҕа үлэлээммин, бу наемнай үлэтээҕэр, тэрилтэ үлэтинээҕэр кырдьык даҕаны үчүгэй хамнас, үчүгэй бириэмэ, свободнай бириэмэ барыта бу наемнай үлэттэн атына диэн бу сетевой бизнеска баарын билэммин, уонна бу бэйэм наар маннык саныыр этим. Туох эрэ, тугу эрэ көрдүүр этим. Дьиҥинэн бэйэм идэбинэн баспытааталбын, орто анал үөрэхтээхпин, үрдүк үөрэҕим суох. Билигин данное время пенсионеркабын, пенсияҕа олоробун. Оттон бу туох диэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу сетевой индустрияҕа ким баҕар сааһыттан тутулуга суох үлэлиир кыахтаах эбит диэммин уже билэммин. Наһаа үчүгэйдик оттон бу Global Trend компанияҕа былырыын февраль ый бүтүүтэ Кульмаш Беисова диэн мин вышестоящий прямой спонсорым Казахстаҥҥа Павлодар куоракка олорор. Биһи Кульмаштыын бу иннинээҕи атын компанияларга компанияҕа билсэммит бииргэ үлэлээбиппит Тибетскай компанияҕа. Онтон это билсэммит наар билсэн суруйсар этибит. Онтон бу былырыын февраль бүтүүтэ Кульмаш Беисова миэхэ Global Trend Company диэн компания Казахстаҥҥа аһылынна. Наһаа үчүгэй компания продукцията олус үчүгэй эбит. Мин аллергиям ааһан хаалла. Наһаа үчүгэйдик түргэнник биир нэдиэлэ иһинэн полынтан аллергиялыыр эбит. Аны бу наана бальзамнар иһэммин биир нэдиэлэ иһинэн олох аллергиябын суох гынным диэбитигэр интириэһиргээммин хаһыспытым, продукция туһунан көрбүтүм. Онтон дьэ ютуба хаһаммын бу маркетинын иин батын көрөн изучайдаан бараммын бу компанияҕа үлэлиэхэйин диэн санаммытым. Оннуттан дьэ бу саамай чугас билсэр билсэр дьүөгэлэрбэр Нюргияна Кононоваҕа, Александра Заровняеваҕа кэпсээбитим бастаан билиһиннэрбитим. Онтон дьэ уже кыргыттар уже сөбүлэһэн, эмиэ үөрэтэн, изучайдаан барандар бу февраль, март ыйга былырыын биһи Казахстан представительство тугун руководствотун нөҥүө Саха сиригэр представительство аһаммыт. Күн бүгүнүгэр дылы улахан представительство буолан олоробут. Билигин биһи сахалар бу балтараа сыл иһигэр наһаа түргэнник бардыбыт. 22 тыһыынчаттан тахса партнер билигин бу биһи компаниябытыгар Саха сиригэр киирэн олорор. Онон бу Саха сирэ сетевой индустрияҕа кырдьык даҕаны наһаа чугас уонна үчүгэй эбит диэн сыаналыыллар да киһи барыта иһиттэн Сахабыт сирэ наһаа элбэх сетевой компаниялар бааллар, наһаа элбэх араас компания бөҕөтө кэлэр. Ону төлөлүү сылдьар компания эмиэ буолнай буоллаҕа дии. Биһи буоллаҕына бу Global Trend компанияны олохсутоҕо сөбүлээтибит диэн сэр. Холобур, мин тоҕо сөбүлээтим диэн. Потому что манна самое главное продукцията бата оздоровительнай. Ол да бу киһи дьиэ кэргэн киһитэ эһээхэй оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас киһитигэр диэри бу биһи продукциябытын иһэн доруобай буоларыгар олус үчүгэй результаттар бааллар. Уонна главное продукциятын таһынан биһиги компаниябыт маркетинэ олус үчүгэй. Манна үчүгэй үлэ үлэ хамнастаах үлэ баар. Ким үлэлиэн баҕалаахтар, ким үлэҕэ наадыйааччылар биһиэхэ саастарынан тутулуга суох ким баҕар кэлэн үлэлиэн сөп. Биин безработнай наһаа элбэх, күн-түүн сокращениебыт элбээн иһэр, үлэтэ суох киһи наһаа элбээн иһэр. Онон оттон биһи компаниябыт үлэҕэ наһаа элбэх киһини ылан, бу былырыын март ыйтан саҕалаан билигин күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ олус элбэх хас эмэ сүүһүнэн киһи бизнеска үлэлээн дохуот үчүгэй дохуоту ыланнар үөрэн-көтөн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон биһиги компаниябыт кырдьык даҕаны үчүгэй боростуой норуокка ананан кэлбит компания буолар. Биһиги бу компаниябыт Казахстан компанията 2018 сылтан үлэлии олорор. Бу компанияны салайан, баһылаан-көһүлээн бу илдьэ сылдьаллар биһиги улахан соучредителлэрбит Мадина Салим, Мадина Салим, Айман Нурумбетова, Саулия Касиинова. Бу казах кыргыттара барахсаттар наһаа инникилээх, наһаа муударай, наһаа кыахтаах кыргыттар. Инни гынан балар дьэ бу казашка кыргыттар бу компанияны аҕаланнар. Кырдьык даҕаны бу олус кылгас срок иһигэр компания үс да сыла буола илик, икки эрэ сыла буолла. Дьэ бу кылгас срок иһигэр элбэх да киһини доруобуйатын көннөрдүлэр уонна бу финансовая свобода таххарга возможность биэрдилэр. Бу балтараа да сыл иһинэн бу 300 тенговый миллионер Казахстаҥҥа таххан кэллэ аҥардас. Бу боростуой повардар, боростуой суопардар, боростуой иистэнньэҥнэр, боростуой үлэһиттэр. Биһи бары боростуой дьоммут. Казахстаҥҥа былырыын иккитэ баран кэлбитим мин. Онон көрдөхпүнэ, кинилэр эмиэ Казахстан норуота эмиэ наһаа кыра пенсиялаах эбит. Наһаа кыра хамнастаах эбит. Биһиттэн туох да итэҕэһэ суох олороллор эбит. Оттон мин Павлодар, Экибастуз, Астана, Алмата куораттарга сылдьаммын элбэҕи билэн-көрөн кэлбитим, элбэх дьону кытта билсэн кэлбитим. Казахтар наһаа гостеприимнай, наһаа үчүгэй норуоттар эбит диэн сөбүлээбитим. Уонна саҥалара-иҥэлэрэ, дьүһүннэрэ, бодолоро даҕаны биһиэхэ быдан чугас эбит. Биһиэхэ майгынныыллар. Биһи эмиэ кинилэргэ майгынныыбыт диэн курдук. Онто бу Казахстан норуота айылҕата үчүгэй, оттон Алмата диэн наһаа сылаас дойду эбит. Ол гынан баран Павлодар, Экибастуз эмиэ биһи курдук 45 градуска тиийэ кыһыннара тымныйар эбит. Онто биһини кытта наһаа майгынныыллар эбит. Онон наһаа элбэх киһи оттон основном норуот үксэ барыта оттон кредикка олорор эбит. Эмиэ биһи курдук. Биһи бары кредикка олоробут, долговой ямаҕа олоробут, ипотекабыт наһаа элбэх, кинилэргэ эмиэ бары ипотекалаахтар, кредиттаахтар эбит. Ол иһин бу компанияҕа истээт даҕаны киирэннэр сөптөөх бириэмэҕэ успейдаан, бастаан истээт даҕаны сөбүлээн, интириэһиргээн киирбит дьоннор бу билиҥҥи бириэмэҕэ уже бу балтараа сыл иһигэр уже долларовай миллионер буолан олороллор. Ол аата маннык түргэнник баран иһэр, маннык түргэнник тахсан иһэр компания Global Trend Company компания буолар. Биһи компаниябыт билигин данное время статистиканан компания номер один в мире буолан турар. Саха сирэ самый инники кирбиэҥҥэ иһэр. Биһи Сахабыт сирин представительствота бу билигин СНГ Россия регионнарын баты тэҥнээн көрдөххүнэ, саамай элбэх тугу контрагы биэрэн, саамай элбэх улахан отчуоту биһи Саха сирэ оҥороллор эбит. Онон ол аата Сахабыт сирэ, сахабыт норуота бу продукцияны сөбүлээн, ылынан, үчүгэй результаттарга тахсан, реклама оҥорон, дьонтон дьоннор киирэннэр күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы биһи продукциябытын үөрэ-көтө киһи бөҕөтө иһэ олорор. Мин буоллаҕына уопсайынан бу бүгүҥҥү информациябын кэпсиэм иннинэ аан бастаан олох графиктан хаҕылыахпын баҕарабын. Сөп бу олох туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын кылгас бириэмэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги бэйэҕит билэҕит, биһиги хайдах олоххо олоробут, биһи Россияҕа олоробут. Россия биһигини то хайдах программалаан хайдах эпиколоттон үлэтэн хамсатан олорорун бары бэйэҕит үчүгдүк билэргит буолуо. Ол гынан баран мин бу олох графигын син биир кылгастык көрдөрөн аһардыахпын баҕарабын. Биһиги олохпутун көрдөрөр олох графига диэн баар. Биһиги хайдах олоххо олорорбутун бу график олочу көрдөрөр. Олох графига түөрт өрүттэн турар. Манна бу түөрт өрүккэ үөһээ бириэмэлээх дьоннор бааллар, есть время. Олохто бу икки категорияҕа сылдьар дьоннорго постоянный бириэмэ баар, свободный бириэмэлээхтэр. Аллара олох бириэмэтэ суох дьоннор сылдьаллар. Нету времени диэн. Бу икки категорияҕа баар дьоннорго постоянный бириэмэлэрэ тоҕо эрэ суох. Наар бириэмэбит суох дииллэр. Бу икки өрүккэ баар дьоннорго хаччы баар, есть деньги диэн. Ол бу дьоннор хаччылаахтар. Кини свободнай хаччылара баар. Оттон бу кити баар категорияҕа баар дьоннорго тоҕо эрэ киһи олоҕор тиийбэт хаччы баар. Олох суох буолбатах, конечно, да, но киһи олоҕор бу хаччы тиийбэт. Наар хаччыбыт кыра диибит. Тиийбэт суох, хаччыбыт суох диибит. Дьэ көрүөхэйин. Мин бастаан бу графигы миэхэ хастаһыллаҕда көрдөрбүттэрэ, онно көрдөрбүттэрэ мин сразу миигиттэн ыйыппыттара. Эн бу олох графигар бириэмэ баар, бириэмэ суох, хаччы баар, хаччы суох диэн бу түөрт өрүттэн ханнык өрүтүн талыаҥ этэй диэн. Мин сразу толкуйдаабатаҕым даҕаны уһуннук миэхэ сразу бу өрүт сөбүлүү көрбүтүм. Манна бириэмэ да баар, манна хаччы да баар диэн этэ. Ону көрөн ман наһаа астыммытым, санаабытым, аата үчүгэйин хайа дьоллоохтор бу бириэмэлээх хаччылаах өттүгэр бааллара буолуо. Биһиги наар бириэмэтэ хаччыта суох өттүгэр сылдьабыт дии санаабытым. Кырдьык даҕаны оннук эбит. Мин детсадка үлэлээбитим. Сааһым тухары баспытааталынан, музыкальнай салайааччынан үлэлээбитим. Онно наар бириэмэм суох этэ. Наа бириэмэ суох, бириэмэ суох, бириэмэ суох, бириэмэ суох. Уонна ол быһа хассын тоҕус чаастан киэһэ алтаҕа диэки күн аайы үлэлиибит. Уонна наар хаччы суох. Аванса кэлэн бүтэн хаалар, онтон хамнас тобоҕо кэлэр, ордуга хаһан кэлэр диэн буолла, кэллэ да бүтэн хаалар. Мин бастаан детсадка үлэлээбитим. Бастаан аан бастаан идэм өссө иистэнньэҥ идэтэ. Бытовой комбинатка 1982 сыллаахха иис үөрэҕин бүтэрэн кэлэрбин портниха Верхнешинская одежданан бытовойугар уонча сыл үлэлээбитим, өр буолла өр үлэлээбитим. Онно наар сдельнай төлөбүт, наар былаан эккирэтиитэ, наар былаан эккирэтиитэ. Даже өрөбүлгэ да өрөөбөт этибит. Былааммытын оҥороорубут, дьэ, наар былаанынан үлэлиир этибит. Онтон детсадка көспүтүм за помощник воспитателинэн, ол сылдьаммын үс сылы быһа Якутваҕа заочно үөрэнэммин воспитатель буолбутум. Воспитатель буолан бараммын дьэ, ол бириэмэтэ суох үлэҕэ дьэ киирбитим. Наар бириэмэ суох, бириэмэ суох этэ. Онтон дьэ мусукааны халааччы буолбутум, курусуок ыытар этим. Ол да буола син биир наар баспытаатылы сэммещай диир этим, иннигин олох бириэмэм наар суох этэ. Дьэ онтон ол бириэмэтэ суох үлэбэр кыдьамын наар хадар хаччым тиийбэт этэ. Наар хаччы тиийбэт. Аванс кэлэр, аванс кэллээ дииллэр. Дьэ наар дьэ аванса кэтэһэбит. Ый саҥат ортотун кэтэһэбит. Ый саҥатын диэки авансы кэлэр. Аванса кэлэн бүтэн хаалар. Иэс-күөс төлөөһүнэ, уот, газ диэбит курдук уот төлөөһүнэ, арааһыны иэс-күөс элбэх буолла. Ол быһар оҕолор барахсаттары таҕыннараары, кинилэри аһатаары дьэ умса төннө түһүү. Хаччы барыта үксэ оҕолорбут барар этэ, мин үс оҕолоохпун, үһүөн оскуолаҕа уол саҕана үөрэнэллэр этэ. Наар дьэ кинилэргэ хаччы бөҕөтө барар буоллаа дии. Ол бэйэм таҥныам да, кыра авансам сыһыннаан кинилэргэ аныыбын. Ото тобох халла дииллэр, тобох халлаана эмиэ, ону уже бүтэн хаалан дьиэбэр тиийиэхпэр дылы. Инньэ гынан оннук олорон бу биһи, оказывается, токуйдаан көрдөхпүтүнэ, Россия программатыгар киирэн хааламмытыттан оннук олохпут оннук барар буолла. Хайыр да кыахпыт суох. Государствоҕа толордохпут дии. Вот хаҥа күнүс сири көрдүбүт, төрөөтүбүт, сразу хэттэ хааспытыгар детсадка сылдьабыт. Детсад кэнниттэн сразу оскуолаҕа барабыт, 17 хааспытыгар Онтон дьэ уже 23 ааспытыгар студенныыбыт. Дьэ ол кэнниттэн диплом ылан баран барахсаттар дьэ төбөбүт оройунан күүстээх үлэ. 30 сылы быһа, 40 сылы быһа, дьэ бу тэрилтэҕэ пенсияҕа тахсыахпытыгар үлэлээ да үлэлээ буолабыт. Мин кэргэмминээн иккиэн улахан тэрилтэҕэ үлэлээбиппит, бытовой диэн улахан тэрилтэ барда. Кэргэним сельхоз техникаҕа үлэлээбитэ, сельхоз химияҕа үлэлээбитэ, коммунальнайга үлэлээбитэ. Онтон иккиэн барахсаттар наар уопсай дьиэҕэ олор бастаан наар дьоммутун кытта олорбуппут 7 сылы ийэлээх аҕабын кытта мин ийэлээх аҕабын кытта олорбуппут 7 сыл буолан баран туһунан дьэ ол сельхоз химия уопсай дьиэ биэрбитигэр арай онно дьэ көһөн бараары гыммыппыт үс оҕолоохпут уже онно арай туохпут да суох ложкабыт суох дьуккабыт да суох сыттыкпыт суорҕаммыт да суох ийэбит барахсан барытын дьэ дьаһайан көһөйөн дьэ туспа барбыппыт онтон уопсай дьиэ олорон дьиэ туттубуппут онтон бу билигин бу ол дьиэбитигэр олоробут. Но ол дьиэбитин наһаа өр туппуппут. 10 сылы быһа көндүө таххан баран турахтаабыта. Наһаа хаччы суох, тиийбэт хаччы. Наһаа да өр уонтан тахха буолан бараммыт дьэ ол дьиэбитин киирбит истиэнтэ бата харааран, иһээрэн, бата били күн уота быһа сиэн бүппүтүн кэнниттэн киирэхтээбиппит. Оттон дьэ бу билигин ото үчүгэй диэн дьиэлээхпит, оттон онтон үөрэбит. Ол гынан баран бу тэрилтэҕэ үлэлиирбит тухары биһи улахан баҕа санаабытын олох оҥордохпут. Билигин мин ото толкуйдаан көрдөхпүнэ, конечно, дьиэлээхпит, но үс оҕобутуттан хайалара бу дьиэҕэ тиксэрэбит да буолла диэн эмэ толкуйдуубут. Наследствобыт туол дьиэлээхпит, хорошо, что да, уһайбалаахпыт. Дьэ бу биэһин сааспытын туоллубут, пенсия таҕыстыбыт да барахсаттар дьэ пенсионердар муннуктарар бар. Дьэ бу кэллэ пенсионер муннуга үөһэ турар, пенсионердар. Пенсионердар барахсаттар манта манна кэлээт даҕаны дьэ сынньаныахпыт диибит. Наа эмэ дии мин урукханы этимэ. Хаан пенсия таххабыный, пенсия таҕыстахпына олоруом, атахпын өрө тэбэн баран диэбит курдук. Барахсаттар хаттан атахпытын өрө тэбэн олоруохпутуй? Төттөрү, төттөрү үлэлии барабыт. Ким эрэ 70 сааһыгар дылы бэйэм Намҥа биир даже 80 сааһыгар дылы кытта үлэлээбит киһилээхпит. Үлэһиттээхтэр. Онтон дьоннор 80 саастарыгар кытта үлэлииллэр. Потому что харчы тиийбэт. Пенсия наһаа кыра, эмпитиэр да кыайан тиийбэт дииллэр, дьоннор да бу быка пенсия кыайан иитиммэппит дииллэр. Онон төттөрү хаһан били охтон түһүөхпүт дылы тэрилтэҕэ үлэлиибит. Дьэ ол курдук биһиги бу икки өттүгэр наар харчы тоҕо сылдьабыт. Ол гынан баран бу хаччылаах өттүгэр киирдэххинэ, дьэ бу кырдьык даҕаны хаччылаах дьоннор бааллар. Но манна, конечно, иһи бэйэҕит көрөҕүт, бу битиэмэтэ олох суох эрээри хаччылаах дьоннор бааллар. Дьэ бу өрүккэ киирэллэр предпринимателлэр. Ким малый средний бизнес дьонноро, ким маҕаһыыннаах, ким кафелаах, ким оттон бэйэтэ бизнестаах дьоннор манна сылдьаллар. Балар постоянно иһин кыра да буоллар оборотон тахсыбыт хаччылаахтар. Ол гынан баран бу дьоннорго бириэмэ олох суох. Дьэ кырдьык бириэмэ суох. Өрөбүлгэ да өрөөбөттөр. Потому что кинилэр үллээбэтэхтэринэ хаччылара суох буолан хаалар. Аны манна кэлэн стартовай капиталын бизнес арайга аһарга билигин кырата мөлүйүөн, 3-4 мөлүйүөн наада. Билигин ол 500, 300 тыһыынчалаах тутаспаккыт. Ол быка бизнес сыһынаһан баран төһө улахан оборот ылыаххыный? Оны улахан бизнес аһарга хас эмэ мөлүйүөннэн хаччы наада. Ону манна олорор киһи, хаччыта суох олорбут киһи хантан манна кэлэн хаччыланарый? Кредит эрэ ылан барар. Кредит ылан киирэллэр, дьэ уонна стресс бөҕөтө буолаллар. Потому что постоянно конкуренция манна баар. Постоянно налог төлүүллэр, налог улаатан иһэр, улаатан иһэр. Бэйэҕит билэҕит. Аны манна надзор. Эти санэпидстанция, пенсионный, пожарный, налоговай эн үрдүгэр олороллор. Дьэ хас тыһыынчаҕа ыстараапнабын диэн. Күн аайы куттал, күн аайы салыбырааһын. Дьэ ол иһин бу манна баар дьоннорго постоянный стресс. Зато кинилэр да, конечно, үчүгэй үлэлээтэхтэринэ обороттарын аннар күннээҕи дохуоттарын онон хаччылаах курдук көстөллөр. Ол гынан как белка в колесе өлөллөр бу дьону. Но стресс манна эмиэ баар. Стресс манна эмиэ баар. Дьэ бу биһиги олохпут барыта стрессовай олох. Тоҕо стрессовай олоҕуй? Наар хаччы тиийбэт, хаччы тиийбэт, хаччы тиийбэт. Тоҕо хаччы тиийбэтий? Оказывается, биһиги манна бу үс категорияҕа баар буоллар. Чисто бары хаччы иннигэр олорор эбиппит. Хаччы иннигэр аһаары таҥнары олох оҥостоору олоробут. Бу манна биһиэхэ хассыарда аайы, хассыарда аайы манна дьэ биһи хассыарда ойон турдубут даҕаны хайыыбытый? Киэһэ тугу аһыыбыт диэн. Наар ону толкуйдуубут. Бүгүн киэһэ тугу аһыыбыт диэн. Миин иһэбит дуу, соккуой сиибит дуу, ол соккуойбут туохтан уулларый? Күн аайы аспыт, аспыт, кырдьык аспыт. Оту аһаатахпытына үлэлиир буоллахпыт, сэһэнньэ киирэр буолла. Дьэ ол аспыты туга аһыырбыт дьону хаста даттан ол киэһэҥҥи аһылыкпыт айдаан. Зона комфорт олох олоробут, кыайан ханна да таххар кыахпыт суох. Барар сирбит бу эрэ, эбэтэр оттон элбэх хаччыланаммын манна кэлиэхпин сөп. Ол гынан наһаа элбэх индивидуальнай предпринимателлэр бизнестарын кыайбаккалар манна кэлбит киһи наһаа элбэх. Кыайан үлэ булбатахтар манна кытта кэлэннэр безработный буолан олорор дьоннор эмиэ наһаа элбэхтэр. Ол иһин бу биһиги олохпутун крысиные бега диэн ааттыыллар эбит. Это порочный круг диэн. Потому что биһиги хаччы иннигэр оказывается олорор эбиппит. Ради денег аһаары таҥнаары олох олорор. Онтон бу манна наһаа үчүгэй мин бэйэм мечтабын туруорбут муннукпар арай көрбүтүм баара манна сылдьар эбиппин. Арай манна кэлиэхпин наһаа баҕардым. Ол гынан баран толкуйдаан көр, миэхэ маны чем вопрос биэрдилэр. Эн бу хибилигин олорор категориян, хиплин олорор миэстэн, эйигин хаһан эмэтэ хубантан манна аҕалыа дуо диэн. Манна аҕалыа дуо бу? Бу манна миигин хаһан да аҕалбат, мин ону сразу толкуйдаабытым. Онон наһаа хомойбутум, хайдах эрэ гынан мин манна кэлиэхпин наада диэн. Дьэ манна большой бизнеска тоҕо бириэмэ уонна харчы баарый? Тоҕо манна баар дьоннор свободнай бириэмэлээхтэрий уонна өссө ол свободнай бириэмэлэрин туһанарга үчүгэй дохуоттаахтарый? Тоҕо диэтэххинэ манна баар дьоннор харчы иннигэр олорботтор, манна баар дьоннорго харчы кинилэргэ үлэлиир эбит. Дьиҥинэн харчы биһиэхэ үлэлиэхтээх. Ани биһиэх харчы иннигэр. А биһи наар харчы иннигэр сылдьабыт. Ол иһин бу биһиги олохпутун дэлэҕэ крысиные бега это порочный круг диэхтэрэ да. Мантан манна, мантан манна, төттөрү манна, онтон эмиэ охтон түһүөххэ дылы манна. Бу биһи олохпут бу сылдьар. Дэлэҕэ биһиги Россиябыт пенсионердарын время 4Г диэн ааттыыллар. Время путешествий и отдыха диэн. Бу именно Европа пенсионердара бар. Европа пенсионердара күрэйдии бараллар, сынньана бараллар. Пенсияҕа таҕыстахтарына дьэ күүлэй бөҕөтө буолаллар. А биһи пенсионердарбыт ханнык күрэйдиэхтэрэй да маны. Мин кып-кыра пенсиялаахпын. Лично бэйэм бу сетевой индустрияны кытта алтыспатаҕым эбитэ буоллар. Сетевой индустрияҕа үлэлээбэтэҕим эбитэ буоллар. Билигин аҕардас пенсиябар хайдах да кыайан итинэн олоруом этэ. Ол иһин бу билигин наһаа үөрэбин да именно бу большой бизнеска сетевой индустрия баар. Сетевой компаниялар бааллар. Сетевой компаниялар диэн чахчы үчүгэй тэрилтэлэр, бу улахан тэрилтэ. Маны олох пирамиданы кытта буккуйбаппыт. Пирамида диэн чистай харчы оонньуута. Онно киирдиҥ, иһин биир успейдаан киирдэххинэ эргитиэҕин суох да суох, иһин биир умайаҕын. Хаһан эрэ кэлэн бүтэһигэ бүтэр. Оттон сетевой компания тоҕо эстибэтий? Потому что кини эксклюзивнай продукциялаах, уонна ону оҥорон таһаарар заводтаах. Если бу компания бэйэтэ оҥорон таһаарар заводтаах буоллаҕына, бу заводка үлэлээн оҥорон таһаарбыт табаарын кини сеть нөҥүө ыытар. Ол иһин сетевой компания диэн буолар. Дьиҥинэн сеть диэни ылан биэрбит эбитэ буолар. Компания эрэ хаалыа этэ. А компания диэн улахан тэрилтэ. Бу Саха Телеком компания, Алроса компания, ол курдук компания тэрилтэ диэн буолар. Улахан иннин ылбыт тэрилтэ кыахтаах тэрилтэлэри компания диэн ааттыыллар. Дьэ ол курдук бу сетевой диэн эбиллэн кини сетевой компания буолан хаалбыт. Кини бэйэтин рекламатын телевизор нөҥүө таһаарбат. Биһиэхэ билигин телевизордан элбэх реклама барар. Ким эмэтэ көрөр да рекламаны? Көрөҕүт да рекламаны? Ким да рекламаны көрбөт. Или атын каналга переключайдаан биэрэбит, эбэтэр реклама кэллэҕинэ чай иһэ барабыт. Вообще көрбөппүт. Онно төһөлөөх элбэх харчыны куталлары ити рекламаҕа хас эмэ миллионунан харчыны рекламаҕа куталлар эбит тэрилтэлэр. А биһиги бу сетевой компаниялар хайыылары кинилэр рекламаны рекламаҕа харчыны биир да копейканы биэрбэттэр. Кинилэр телевизорынан да радионан да тахсыбаттар. Кинилэр сеть нөҥүө үлэлииллэр. Кинилэр бэйэлэрин рекламаларын дьон нөҥүө оҥоттороллор. Зато бу киһини хамнастыыллар. Ол телевизорга биэриэхтээх рекламаларын хаччытынан, мөлүйүөнүнэн хаччыны кинилэр бу дьоҥҥо биэрэллэр. Ол иһин бу дьоннор бары маннык киирэн үлэлээннэр рекламщик диэн буолаллар. Рекламнай агеннар иһин диэбит курдукпут да. Дистрибьютордар иһин диэбит. Биһиги бу бүгүн именно бу мин сетевой компания кэлбитэн тоҕо наһаа үөрэбиний, потому что мин бу сетевой компанияҕа, бу продукциялаах компания кэлэммин бүгүн Global Trend Company казахскай компания кэлэммин олох дьоллоох киһи курдук сананан олоробун. Тоҕо диэтэххинэ мин дьиэ кэргэним дьоллоох. Тоҕо дьоллооҕуй? Потому что кини доруобай. Доруобай. Самый главный биһиги бу компаниябыт миссията дьоҥҥо доруобуйаны биэриэххэ уонна үчүгэй финансовай свободаны биэриэххэ диэн. Именно простой дьоннорго ананан кэлбит компания Global Trend Company казахскай компания буолар. Биһиги продукциябыт барыта эксклюзивнай. Бу именно билигин иһи көрөн олороҕут. Хованна кэлэргэ возможно. Мин билигин эһиэхэ кэпсиэҕим. Мин бу саҕана бу графия көрөн бараммын маны көрөн наһаа хомойбутум. Потому что мин тэрилтэҕэ үлэлии сылдьаммын уже вот 4D диэн олоххо уже олорбут эбиппин. Ол атта тугуй диэн. Биһиги Россиябыт пенсионердара. Это өссө бу биһиги саха сиригэр олорор буоламмыт севернэй набаклаах буоламмыт пенсиябыт син 15 10 тыһыынча ким эрэ аҕыһы ылара булуо но син 15 10 тыһыынчаны ылабыт бытта. Соҕуруу дойдулар да пенсиялары үс эрэ тыһыынча. Ити Узбекистан, Таджикистан, Казахстан диэки ити Россия регионнарыгар, куораттарыгар 3 тыһыынча пенсиялара, 2 тыһыынча, 3 тыһыынча. Ыарахан да киһи кыайан ханна да олорбот хачыта. Ол иһин биһи Россиябыт пенсионердарын дэлэҕэ время 4D диэхтэрэ да. Доедаем, донашиваем, доживаем диэн. Оны өттүн деградация барар. Хайдах да хайдыбаккыт. 3 тыһыынча пенсиялаах олорон туохха хайда барабытый? Аан дойдуну көрбөппүт, баҕарбыт баҕа санаабытын кыайан ылбаппыт. Мин бу донашивание диэн оскуолаҕа сылдьаммын, учууталлыы сылдьыбытым. Оскуола бастаан музыкальныйдаабытым детсадка, онтон оскуолаҕа музыканы учууталынан үлэлии сылдьыбытым. Сокращение барыахпыт дуо. Но наһаа хомойбутум, потому что гарантияны тэрилтэҕэ ким да биэрбэт эбит. Эн бу бачча сааска дылы хайаан да тэрилтэҕэ үлэлиэҕин диэн ким да гарантия биэрбэт эбит. Биир үтүө күн пенсияҕа тахсарым аҕыйах сыл хаалбытын кэннэ таһааран сокращайдаан испиттэрэ. Ол иһин бу төһөлөөх элбэх киһи билин сокращение бара турарын бэйэҕит билэҕит. Билин бүтэ суох киһи наһаа элбэх. Мин манна сылдьаммын донашивайдаабытым. Мин манна сылдьаммын кыргыттарым улахан икки кыыстаахпын, онно уоллаахпын, үс оҕолоохпун. Ону бу кыргыттарым кэппэт таҥастарын, бэргэһэлэрин, туппатах суумкаларын тутаммын үлэбэр барар этим. Оскуолаҕа учууталлыы сылдьаммын. Мин ону олох үчүгүйдүк билэбин. Иһи бары да сөбүлэһэргит буолуо. Иһи барахсаттар абаасынан кыайан таҥныбаппыт, абаасыбыт сыын оҕолорбутугар аныыбыт, иэспитин төлүүбүт, ол иһин бэйэбит кыайан үчүгэй таҥаһы тылыммат этибит. Онтон дайдайдыр диэн биллэр буолла. Быка аванс ылан бараҥҥын дьиэҕэр кэлэн иһэҥҥин ол аҕыйах кэмпиэ хомпот ылан баран ол бэйэҥ сиилэр онно оҕолоргор иэдэҥ. Ол курдук эпикка олорон кэллибит. Биһи бу билигин да оттон кып-кыра пенсия, билигин даҕаны пенсиябыт үрдүүр былаана суох, билигин да хамнаспыт үрдүүр былаана суох. Ол иһин дьэ бу манна кэлэн кэлэргэ хайаабытым, потому что мин тугу толкуйдаабытын дьэ санаабытым. Если мин Россияҕа төрөөн бараммын кэргэмминээн иккиэн олох олорон маннык хубуже хубуже программанан кэлбит буоллахпытына, биһи оҕолорбут сиэннэрбит хайыыр да кыахтара суох, кинилэр эмиэ биһиги программабытынан бараллар. Хубаннык. Билигин бары детсадка сылдьаллар, онтон оскуолаҕа барыахтара, онтон студенныахтара, онтон ханна барыахтара, ким биир үлэһит буола кэлиэхтэрэ. Эмиэ бары манна кэлиэхтэрэ. А мин оҕолорбор да сиэннэрбэр да маннык олоҕу баҕарбаппын. Мин бу графия көрөн бараммын өйүм-санаам 180 градус уларыйбыта. Мин маннык олоҕу кинилэргэ баҕарбат эбиппин диэн. Мин лучше манна кэлэр эбиппин. Хайдах кэлэрбин билбэт этим, но манна кэлиэхпин наһаа баҕарбытым. Мин билигин бу именно сетевой индустрия, сетевой компания. Наконец-то где-то простой дьоҥҥо сөптөөх компаниялар кэлэннэр биһигини манна кэлэр возможностька таһааран эрэллэриттэн наһаа үөрэбин. Олортон биирдэстэринэн Global Trend Company компания буолар. Бу компания Алматаҕа Спасскай Production диэн улахан заводтаах. Бу заводка кини оҥорон таһаарар олус үчүгэй эксклюзивнай продукциялардаах. Маны биһи компаниябыт оҥорон таһаарар продукциялара бу нано бальзамнар Perfecta Lux, Vitality Lux диэн. Кини манна биһиэхэ оҥорон таһаарда спрей концентрат Павлов Сприн диэн. Бу спрей маны биһиги ууга астарабыт иһэбит. Уулаах спрейдаах ууну кэпсиэҕим. Ол таһынан иммунолюкс диэн иммуномодулятор, иммунорегулятор Дьэ бу кырдьык өссө күүстээх продукция кэллэ. Ону таһынан биһиэхэ косметика баар, элитная, эксклюзивная на кобыле молоке уонна день и ночь диэн маннык наһаа үчүгэй элитнай, эксклюзивнай зубной пасталаах. Набор зубной пасты. Бу мин ночнойун тутан олоробун, хараҥа дьүһүннээх уонна дневное баар маҥан. День и ночь диэн. Бары уоҕуттан бу аҕыйах устуука продукциялаахпыт иннэ кэннэ биллэр. Ол иһин билигин даҕаны чэпчэки, наһаа элбэҕи кэпсээбэппит. Ити урут мин наар косметика компанияларыгар үлэлии сылдьыбытым. Онон наһаа элбэх косметика баар этэ. Киһи кыайан барытын кэпсээбэт. Ону кэпсииргэ хас эмэ чаас наада, хас биирдиитик быһаарарга. Билигин оннук компаниялар наһаа элбэхтэр, продукциялара наһаа элбэх компаниялар бааллар. Ол төһөнөн элбэх компания, продукциялаах компания кэлэр даҕаны атыылыыр. Онно ДЦПЦ диэн баар буолар, атыылыаххын наада, ый аайы заказ оҥоруоххун наада, заказ оҥорбутаххына баалын түһэн хаалар, оччо хамнаһын кыччаан хаалар диэн. А биһиэхэ манна прямой продажа суох. Биһиэхэ атыы диэн суох. Тугу даҕаны суумка муҥунан соһо сылдьаммыт, кимиэхэ да сыҥалаабаппыт. Биһиги үлэбит диэн информация атыылыыбыт. Биһи рекламалыыбыт продукциябытын. Просто тылбытынан кэпсиибит. Бэйэбит иһэн үчүгэй буолбуппутун кэпсиибит. Бэйэбит иһэн үчүгэй буолбут туохпутун информациябытын бу именно дьоннорго кэпсиибит. Онтон дьоннор уже сөбүлээн киирдэхтэринэ, конечно, үчүгэй дии. Ото иһибээҕит билэҕит билигин биһиги оттон эпикалы западная медицинаҕа олоробут. Западная медицина диэн бу экстренная медицина. Манна оттон биһи балыыһаҕа ыарыйдахпытына эрэ барабыт. Бу биһи балыыһаҕа ыарыйдахпытына барабыт, онно дьонно бараммыт араас быраастарга киирэбит. Батта западнай медицина, бу экстренная медицина, симптоматическая медицина диэн буолар. Маны сүрэх бырааһа, харах бырааһа, тирии бырааһа, быар, бүөр, харах, тиис, уос диэн курдук бары тустуунан быраастардаахтар. Бу узкай специалистар диэн Биһиги экстренный случайга туохпут эмитэ ыарыйда, хайа эрэ бырааска сүүрэн баран көрдөрдүбүт, кинилэр сразу биһиэхэ хайыыларый эм суруйан биэрэллэр. Именно кини экстреннай диэн буолар. Экстренная медицина диэн. Экстренная медицина диэн ото бу сиппинэригэр дьаһыдьар бириэмэҕэ. Сиппинэригэр дьаһыдьар кэмҥэ биһиги эминэн-томунан күүстээх химиянан укуолунан ыарыыбытын сымнатар. Симптом снимает диэн медицина буолар. Кини ыарыы причинатыгар хайдах да кыайан үлэлээбэт. Ону бары бэйэҕит да бэккэ наһаа үчүгэй билэргит буолуо. Сүрэҕим ыарыйда сүрэх эмэһэбин. Сааһым тухары давлением иһэбин. Төһө давлением үчүгэй буоллай? Просто симптом снимает дата, а причинам хаалан хаалла. Ол причинам эмиэ таххан кэллэ, эмиэ таххан кэллэ. Сааһым тухары сорбут сордоото өссө быарым бүөрбэр оҕуста, бүөрүм сүрэхпэр оҕуста, давлениебын таһаарда. Бара-бара сүрэхпин көрдөрөбүн, а причинам да бүөрбэр да. Бүөрбэр да. Ону кини билбэт. Кини биһи сүрэхпитин эмтии сатыыр. Давлениебытын эмтии сатыыр. Бу бүөрүм миэнэ тымныйда, ыарыйда, давлениебын таһаарда, давлением сүрэххэ биэрдэ. Бу хип билигин биһиги западнай медицинабыт экстреннэй буолан, кини наһаа күүстээх аптека эмтэрин антибиотиктары оттон антибиотикты күн аайы элбээн иһэр саҥата саҥа антибиотик оҥороллор дииллэр даҕаны ити бүгүн мин наһаа информацияны иһиттим онно этэллэр дии бу именно антибиотигы хаҥаттан хаҥа антибиотигы олох оҥорботтор диэн оказывается просто урукку эргэ уже туохтара тахсыбыт антибиотиктары ону-маны холбуу-холбуу саҥа эмтииди таһаараллар диэн оннук диэн иһиттим оннук конечно оннук буолуо западная медицина экстренный буолан кини эпиканный киһини системно көрбөт Ол иһин биһиги күүстээх антибиотик иһэммит наоборот бу оһоҕоспутугар баар наадалаах микрофлорабытын барытын өллөрөн бу аспыт барахсан куттах кулайбытынан айахпытынан куттахпытыгар киирэн үс чааһы буһан баран үс чаас быһа буһар онтон синньигэс оһоҕоспутугар баран дьэ тыырыллыахтаах. Ол гынан баран микрофлорабытын биир да таблетка эми испит буоллаххытына бары эм испит буолуохтааххыт. Оҕо да сылдьар, күөмэй ыалдьыбытыгар даҕаны. Биир да таблетка эмпит, биир да таблетка антибиотикпыт киирэн хайыырый кини именно киһи оһоҕоһун микрофлоратын разрушайдаан кэбиһэр эбит. Оччоҕуна бу микрофлора кыайан үлэлээбэт буолан хааллаҕына, кини тастан киирбит аһы, битэмиини, оту-маһы диэбит курдук баҕар буолан, хатаан тыырбат наадалаах сирдэригэр кыайан иппэт буолан хаалар. Кини инньэ гынан бу биһиги именно хас биирдии органмыт клеткаттан турар буолар. Хас биирдии орган клеткаттан турар буолар. Бу клеткаларбыт дьэ киттийэн, элэйэн, шлак, токсин, паразит буолан биһи организмтар улахан разрушение оҥорбут. Ол бу маны токкуйдуур этим эмин. Тоҕо биһиги ыалдьабытый диэн. Аш тоҕо биһиги ыалдьабытый? Отула кыдьыкпыт соҕото буолар. Сүүр баатык оту 120 ааспытыгар олоруохпутун сөп диэбиттэрин курдук 120 ааспытыгар олоруох Тоҕо ыалдьабытый биһи? Биһи ыалдьабыт баара суоҕа. Бу биһи инчэҕэй эттээх дьоннорбут. Биһи организммыт наһаа сложный механизм. Биһиги организммыт клеткаттан турар буоллаҕына, орган. Ол клетка барахсан син биир элэйэр, потому что биһиэхэ наһаа элбэх фактордар бааллар. Биһи доруобуйабытын буортулуур фактордар олус элбэхтэр. Олортон бастакылара, бастакылара бу биһиги экологиябыт буолар. Баҕарбатаҕын да иһин экологияны хайда да көннөрөр кыахпыт суох. Айылҕабыт киттийэн, ыһыллан, тоҕуллан диэн курдук экология иһин биир биһи доруобуйабытын буортулуур. Аны нерациональное питание аспыт аспыт күн-күн мөлтүү турар. Билигин барыта сымыйа ас. Билигин то, конечно, бу сүөһүлээх дьоҥҥо үчүгэйдэрэ буолуо, үүттэрэ, үүҥэйдэрэ, килиэптэн эттэрэ да. Ол гынан баран аспыт биэнэ барыта сымыйа ас буолан хаалла. Билигин биһи оҕолорбут барыта сымыйа соевай, сойда арааһынай ГМО-лаах аһаһыылар. Барыта сымыйа ас. Ол туох да үчүгэй аҕалбат. Барыта эмиэ химикаттаах. Даже фруктабыт кытта химияттан турар. Барыта химия. Яблокобыт сыта да уох, лукпут да сыта уох, амтана да уох, хортуосканы сии олорор курдук сиин яблоканы. Мин яблоканы вообще сиэбэппин. Сиэхпин баҕарбаппын даҕаны. Сиэн да тугу да туһа Урут биир устуука яблоканы саҥа дьыл саҕана подарокка биэрэллэр да. Эдиибит? Уой, биир устуука яблоко дьиэҕэ киирдэҕинэ, дьиэ иһэ барыта яблоката буолар да. Биир устуука яблоката. Билигинэн дьааһынан да яблоканы турар. Сыта суох, амтана суох. Хортуосканы isi курдук. Сиибит да. Бу бата аспыт. Уонна хаамай главное биһи доруобуйабытын сии турар стресс. Олох сөбүлэһэрбит буолуо. Дьэ стресс баҕас баар. Баҕарбатахпыт да иһин бар. Билигин стресс барыта дьиэ иһиттэн тахсар. Дьэ бу хаччы уһуоҕуттан, дьэ бу сатаан лугура ылбатахпытыттан, дьэ бу туохпут эрэ кыаллыбатаҕыттан, дьиэ иһиттэн тахсар стресс, оттон уонна синньии, арааһыны буолар-буолбат сонуннары батсаабынан, контагынан көрө-көрө кыыһыр да кыыһыр, хомой да хомой, уонна даже этэллэр дьиэ, саамай элбэх стреһи ылаллар эбит пенсионердар. Пенсионердар дьиэ олорор. Туохтан ылаллар олор? Безобидный сериаллартан ыллар табаарыстар. Барыа буолла барбата, кэлиэ буолла кэлбэтэ, этиһэ-этиһэ, охсуһа-охсуһа, ытыы-ытыы дьиктинэ көрөбүт. Дьэ уонна хаһан киэһэ бириэмэбит бүтэн бу сериалбыт салҕанарын ону кэтэһэбит. Бу барыта стресс. Барыта стресс. Дьэ ол иһин бу биһи стресспит баарын тухары, аспыт мөлтөҕүн тухары, экологиябыт куһаҕан тухары биһи хайдах даҕаны клеткаларбыт үчүгэй буолбаттар. Дьэ ол иһин биһиги бу именно бу натуральнай оттотун оһуллубут битэмииннэргэ көһөммүт. Мин бу иннинэ тибетскэй компанияҕа үлэлээбитим, уонтан тахха сылы үлэлээбитим. Наһаа сөбүлээбитим тибет отторо диэн онто күчү күүстээх оттор. Онтон дьэ бу былырыыҥҥыта да дьэ бу Global Trend компания кэлэн дьэ бу наһаа үчүгэй битэмииннэри иһэ олорор. Бу бальзамнарбыт биһэннэрэ 189 үүнээйиттэн оҥоһулуннулар. Дьэ бу бальзамнарбыт историялара киирэр буоллаххына олох үчүгэй история. Мин бэйэм даҕаны соһуйабын ээ. Бу Сэбиэскэй Союз тоҕото буоллаҕым дии. Биһи бары наһаа преданнайбыт дии. Комсомол, пионер, октябренок, коммунист диэн. Ото ол саҕана, Сэбиэскэй Союз саҕана наһаа да үчүгэйдик олорбут эбиппит дии саныыбын. То олохпут сайдан иһэр буолла. Хайы да кыахпыт суох. Биир олохпут наһаа сайдан, олох темпатынан баран истэхпит. Ол Сэбиэскэй Союзпутугар кыайан олорбоппут, уж Сэбиэскэй Союзпут суох буолан хааллайбыт да. Ол гынан Сэбиэскэй Союзпут наһаа үчүгэй саныыбын. Ол саҕана били Академия наук диэн биһи ол саҕана Сэбиэскэй Союз саҕана учуонайдары наһаа да улахан олох туох эрэ олох маннык улахан улах айдарыылаах дьон курдук көрөр этим. Ол учуонайдар диэн да Кырдьык даҕаны Академия наук через төһөлөөх элбэх учуонай иитиллэн, үөрэнэн тахсан төһөлөөх элбэх үчүгэй научнай үлэлэри оҥорбуттара буолуой? Дьэ бу биһиги бальзамнарбыт историялара киирэр буоллахпытына биһи биэһин сыл анараа өттүгэр Советскай Союзка киирэн хаалабыт. Наследство Советского Союза диэн. Андропов бу СК-ҕа генеральный дыы олорон президентон билэппиккэ Андропов бу олорорун саҕана Сэбиэскэй Союзка. Кини бу именно кини прикаһынан, кини этиитинэн Министерство обороны через улахан приказ тахсар. Бу прикаһынан 48 учуонайы именно тыыран олох баартан баар суох үчүгэй учуонайдары 48 учуонайы хомуйаннар улахан научный үлэни оҥороллор. Именно для военных секретно. Бу секретный үлэни Андропов эрэ баһылаан көһүлээн илдьэ сылдьыбыт, кини этиитинэн кэрдиитинэн барыта барбыт эбит, бу үлэ оказывается. Дьэ онно булана бу именно 48 ученый бу военнайдарга анаан, именно сэриигэ сылдьар дьоҥҥо военнайдарга анаан улахан секретный научный үлэни оҥотторбут. Ол үлэ түөрт критерийинэн үлэлээбит. Түөрт критерийгэ эппиэттиэхтээх. Бастакытынан хайаан даҕаны продукциялара, буоҕуран таһара продукциялара натуральнай буолуохтаах диэн. Безобиднай, безопасный. Биир да химията суох. Туох да кутталы аҕалыа суохтаах диэн. Аны Хайаан даҕаны рано заживляющай буолуохтаах. Бу байыаннай киһи сэриигэ сылдьан ырааһынай баас, ос ырааһынай буоллаҕына, бу бааһа, бу ожога, бу куһаҕан ырааһынай раната олох түргэнник оһуохтаах диэн. Бу тугу эрэ истэҕинэ. Аны хайаан даҕаны антистрессовай буолуохтаах диэн. Потому что бэйэҕит билэҕит оттон сэрии условиятыгар сылдьар дьоннор наһаа улахан стресскэ сылдьаллар, баты куттал, сэрии, өлүү-сүтүү. Онно бу киһи нервнай системата олох стойкай буолуохтаах диэн. Стресскэ да депрессия да киириэхтээх бу киһи. Бу маны истэҕинэ тугу эрэ бу оҕорон таһааралларын истэҕин. Уонна самый главный энергиялаах буолуохтаах диэн. Энергията хаһан да иссякайды суохтаах. Киһи сэниэлээх эрэ буоллаҕына киһи киэн буолан сылдьар. Сэниэтэ суох киһи сытар буоллаҕына. Ол иһин хайаан даҕаны күүстээх энергия баар буолуохтаах уонна иммуннай системата, иммунитета олоҕо үчүгэй буолуохтаах диэн. Именно ити критерийдэргэ эппиэттиир төрдүн аҕыс учуонай дьэ бу оттон мастан үөрэтэннэр дьэ бу наһаа улахан научнай үлэни хаалыыллар ити биэһин сыланыраат түгэр дьэ ол үлэлэрэ үөрэтиллэн чинчиллэн үс улахан куоратынан сахалыыллар Ленинград ол саҕанааҕы Фрунзе уонна ол саҕанааҕы Алмата дьэ бу манна бу улахан үлэ хааланар ол гынан баран хомойуох иһин тоҕуону сыллатааха бары бэйэҕит билэҕит Сэбиэскэй Союз ыһыллыбыта дьэ ол перестройка бириэмэтигэр бу үлэ кыайан финансированиета көрүллүбэккэ тохтоон хаалар. Дьэ ол тохтоон хаалбытыгар бу үлэни кыайан оҥорбокколор хаалан хаалан архивка сытар. Засекреченный буолар, засекреченный үлэ. Дьэ ону бу кэккэ сылларга 12 1900 туох диэххэ билим буоллаҕына хас сыллаахха диэххэ эбит 2978 сыллаахха хаалыллар уонна буоллаҕына бу 2012 сыллаахха дьэ бу үлэ секреккэ ыһыппытын казах учуонайдара Нурумов Нурлан Маратович диэн улахан профессор улахан киһи өйдөөх киһи буолаа дии профессор учуонай кини бу үлэни бу секреккэ ыһыппыт үлэни Казахстан государственный комитета именно оздоровление программатын оздоровление нации программатын ылынар уонна ол дьэ ол ылыммытыгар дьэ бу биһи нациябытын доруобай гынарга туохтар толкуйдаан диэн бу улахан ыйаах кэлэр государственный комитеттэн Казахстан киинтэн онон дьэ бу биһи казах учуонайдара дьэ бу үлэ баар этэ ситэ оҥорбатах үлэ баар этэ биһиэн сылынан дьэ саҕаламмыт үлэ ону давай булуохха рассекречи гыныахха ону оҥоруохха диэн ону гынаннар бу государственный комитет үбүлээн поддержкалаан Казахстан Министерствотын Минздрава поддержкалаан, бу ситэ оҥоһуллубатах үлэни таһаараннар, хостооннор, эбии салгыы оҥороннор нанотехнологиянан дьэ бу биһиэхэ бу наһаа үчүгэй продукцияны оҥорон таһаардылар. Конечно, бастаан оҥорбут продукциялара, бастаан тахсыбыт продукциялара Павлов, Спринген спрей-концентрат буолар. Бу спрей-концентрат 189 үүнээйтэн оҥоһуллубут наһаа күүстээх. Ол иһин дьэ бу арыыччыта киһи организмыгар сымнаҕастык киирдин диэннэр бу спрейи убатаннар маннык нано-бальзам оҥорон таһаараллар. Нано-бальзаммыт биһиэнэ набор диэн ааттанар. Кинилэр иккиэн сыстыһа сылдьаллар, игирэ курдуктар. Маны соҕотохтуу атылаабаттар, маны соҕотохтуу атылаабаттар. Барыта бу маннык биир набор диэн буолар. Тоҕо кинилэр маннык биир набор буолууларый? Туох маннык туох үчүгэйдээхтэр оҥкуттара диэн. Бастатан туран перфекта люкс диэн. Бу глубокая очистка нашего организма. Бастаан биһиги организммытын хайаан даҕаны уборка оҥоробут. Тоҕо эрэ дьиэбитин сууйабыт дии, массыынабытын һууй да һууй буолабыт дии. Оттон бэйэбит организммытын кыайан сууйбаппыт, топпоппут. Биһиэхэ бэрт гына клизма оҥоруохтара. Западнай медицинаҕа очистка суох. Хааммытын явно кыайан ыраастаабаттар. Дьэ ол иһин бу именно перфекта плюс очистка үлэлиир. Кини глубокая очистка нашего организма была. Дьол кэнниттэн Виталий Люкс Виталий Люкс – это питание наших клеток. 205 микро-макроэлемент. Бу биһи күннээҕи аспытыгар суох кальцийбытын, йодпутун, селенбытын, хоруолбутун, калийбытын, магнийбытын бүттүннүүтүн барытын бу икки баара уоҕа бу икки бальзам берер. Күннээҕи нуормабытын Быычыкаайык, чайна буоска түөрт гыммыттан биирин тылбыт анныгар тутаммыт, бу күннээҕи нуормабытын, ыраастаныыбытын барытын мантан ылабыт. Дьэ, кырдьык даҕаны уникальнай продукцияҕа кэлбитэ көрдөрдө. Биһиги Сахабыт сиригэр олус үчүгэй результаттар бааллар, олох киһи сөҕөр результаттара бааллар. Но, но диибин, киһи организма тус-туһунан. Хайдах да бары биир халыыпка оҥоһуллубатахпыт. Эһиги, биһиги бу бары тус-туһунан, тус-туһунан организмнаахпыт. Организммыт тус-туһунан ыарыылаах, тус-туһунан причиналаах. Ыарыыта төһө уһуннук барбытыттан, хас ханнык органмыт поражайся гыммытыттан, төһө клетка өлбүтүттэн, төһө клетка сылаабайдаабытыттан барыта индивидуально. Бата бу киһиэхэ индивидуальнай бэриллэр. Ол иһин бу биһи продукциябыт хайдах гынары дьэкини именно на первоначальную причину үлэлиир. Продукция бэйэтэ саморегулятор, самодиагноз. Эһиги туохха ыалдьыбытын кэтэһиэххит, баар этиэххит. Мин давлением таҕыста, давлением таҕыста, мин маны иһэммин давлениемын үчүгэй гыныам диэн. Сорох дьоно соһуйаллар. Давлениебытын иһэр иһээри гыммыппыт, пока сүһүөхпүтүн үчүгэй гынна, куттахпытын үчүгэй оҥордо. Да пока давлениебыт баар. Эбэтэр норуотун сүһүөҕүм үчүгэй булан баҕарабын, а киирэн кини мин төбөм ыарыытын үчүгэй гынна, куттахпын үчүгэй гынна. Онтон дьэ баҕар сүһүөхпүн булан ылыаҕа. Кини бэйэтэ самодиагноз, бэйэтэ булан, бэйэтэ причинатын булан, на первоначальную причину бэйэтэ Киирэн причинатын булла таһаарда, булла таһаарда диэн. Бу састааптарыгар 189 үүнээйини кинилэр именно биһи үчүнэнтэрбит холбооннор Коэнзим Q10 диэн халыхан кофермен ыллылар. Бу Советскай Союзтааҕына Америкалар Коэнзим Q10 убихинон диэн кофермены оҥороннор Нобелевскай премияны ылбыттар, синтетическай искусственный коэнзим оҥороннор. А манна буолан биэнэ коэнзиммыт натуральный водорастворимый. Японецтар коэнзимнара жирорастворимый натуральный буоллаҕына, кини жирорастворимый буолан омега-3 кытта киһи этигэр хаана тарҕанар эбит. Онтон бу биһиэнэ ууттан оҥоһуллубут буолан, биһи организммыт ууттан турар буолан, бу биһиэхэ 100% туһалыыр. Кини хас биирдии биһи клеткабытыгар хааммытынан тиийэн, хааммытын ыраастаан барытын оннук именно үлэтин, очисткатын уонна питаниетын барытын на клеточном уровне оҥорор. Онон бу биһиэни эм да буотах, баат да буотах. Бука баһаалыста буккуйуман, дьоннор эм курдук саныыллар быһылаах, бүгүн истим да хассын үчүгэй буолуом диэн. Оттон ол сказкаҕа эрэ баара буолуо. Вот да. Вот ол иһин биһи продукциябытын бары тулуйан, тэһийэн иһиэхпитин наада, бэйэбитин иһиллэниэхпитин наада. Туох эбэтэр бүгүн баҕар туох эрэ органмар үлэлиэҕэ, хассын баҕар атын органмар үлэлиэҕэ. Мин ону мин да билбэппин, эһи да билбэккит, кини бэйэтэ билэр. Кини бэйэтэ оннук муударай, оннук өйдөөх битэмиин кэллэ. Дьэ бу биһи наана бальзамнарбытын хасса да турдубут даҕаны, биир ыстакаан сылаас ууну обязательно иһэбит. Ол кэнтэн дьэ бу перфекта люкспутун түөрт гыммыттан биирин кып-кыран ылан тылбыт анна тутабыт. Продукция биһиэнэ убаҕаһын ааһан кини субликвально подъязык барар. Оттон ууга да уурайан иһиэххэ иһэ более-менее мягкайдык киллэрэр гына. Ол гынан баран продукция биһиэнэ через под язык сублингвально барар буолан туһатын өссө сүрдүк оҥорор. Потому что бу тылбыт анныгар наһаа сосудтар бааллар. Через сосуды поток крови уонча сөкүүндэнэн тиийэр диир биһиги чунадырбыт. Онтон биһи продукциябыт сублингвально под язык барара туһатын өссө күүскэ көрдөрөр. Вот. Ол күн аайы хассылаттан хасса түһэбит, онтон постепенно иһилэнэммит, аргаайды улаатыннарабыт, дозабытын улаатыннаран иһэбит, чайный ложка аҥаарыгар да тиэрдиэхпитин сөп. Ол оттон баҕар күҥҥэ иккитэ, үстэ иһиэхпитин сөп. Ол барыта бэйэҕититтэн тутулуктаах. Бэйэҕитин иһилэнэн көрөҕүт. Баҕар туоххут эрэ бэргээн кэлиэҕэ, туоххут эрэ биллэриэҕэ, баҕар туоххут эрэ аһыйыа, баҕар туоххут эрэ кэйиэлиэ. Онтон куттаммаккыт, потому что Руссия киирэн проблематын буллаҕына таһаарарыгар биллэриэн сөп. Но, конечно, 100% киэһэ барда биллэрэр диэн буолбатах. Ким эрэ биллэр, ким эрэ кини биллибэт. Ол барыта организм төһө киттиэбититтэн, төһө сошлокованнайыттан, төһө тон слабайдаабытыттан тутулуктаах буолааччыбыт да. Оттон, конечно, бу спрей концентрапытын биһи сразу испэппит, биһи бастаан бальзамнары иһэбит, кинилэр бу мантан оҥоһулланнар более-менее мээккэйдэр. Манна 120% коэнзимнаах. 80% коэнзим Q10 манна киирдэ. Эппитим курдук саамай күүстээх продукт. Биһи кинини ыламмыт бэйэтинэн айахпытыгар ыстарбаппыт, ни в коем случае. Биһи маны ыламмыт, ыстараммыт ууга суурайабыт. 10 литр ууга биирдэ ыстардахпытына как профилактика буолар, 10 литр уубутун оттон уот күнү быһа иһэр буолахпыт. Ону таһынан оттон улахан проблемалаах, хроническай ыарыылаах дьоннор бу продукцияны именно 5 литр ууга биирдэ ыстараллар. 5 литр ууга ыстардахпытына биһикини эмтиир лечебнай свойствота өссө күүһүрэр. Ол иһин оннук вот. Спрей наһаа үрдүк көрөр. Кини оттон дьиэ кэргэҥҥэ биһи биин дьиэ кэргэн спрейдаа ууну бары иһэ оҕолор, сиэннэр, бэйэбит бары то спрейдаа ууну иһэ сылдьабыт. Бин бу арааһына инфекция, вирус бириэмэтигэр кини противоинфекционнай действиетэ наһаа күүстээх. Кини оттон бааны өссө умнан биһирэппэтэхпин, бу Министерство обороны через прикаһыгар өссө противоинфекционный, противовирусный инфекция туохтаах действиелаах. Потому что сэрии саҕана араас куһаҕан киргэ-хахха, араас условияҕа сылдьар дьоннорго туох даҕаны ыарыыны киллэрии уохтаах диэн оннук действиелаах. Ол таһынан онтон бу биһиэхэ иммунолюксин өссө улахан продукт кэлбитэ. Если манна кини 189 үүнээйиттэн оҥоһуллубут буоллаҕына, 22 үүнээйини эбэн биэрбиттэр манна. Манна. Мантан өссө маны эбэн биэрэллэр. Сыала 22 үүнээйини эбэн биэрдилэр. Ол иһин манна 200-тэн тахха үүнээйи састааптаах. Бу өссө күүстээх специальный схеманан эрэһиллэр. Маны оҕолор испэттэр. Именно бу покапельно барар. Покапельно олох онкология, в основном онкология, цирроз, сахарнай, инсульт. Это олох улахан проблемалаах дьоннорго результатын чахчылаан олоробут. Онон иммунолюкси иһээччилэр кэннигин наһаа элбээтилэр. Потому что ити куһаҕан коварнай ыарыылар наһаа элбээннэр этэ. Онто, конечно, биһи ол ыарыы хаһан кэлэрин кэтэһимиэхпитин наада. Биһи эрдэттэн профилактика оҥостобут. Профилактика диэн эрдэттэн доруобуйабытын көрүнэбит. Биһи барахсаттар хаһан да көрүнбэппит доруобуйабытын. Бүтэн хаалан баран биирдэ тиийэбит. Уже ыксаан, быыһаан да, абыраан да диэн. Дьиҥинэн оннук диэн булуохтаах эбит. Киһи хаһан баҕар эрдэттэн доруобуйатын көрүнэр буоллаҕына, кини хаһан даҕаны балыыһа диэни билиэмиэн сөп эбит. Эрдэттэн доруобуйаҕын көрүнэр буоллахына. Сөпкө аһаатахпытына, сөпкө утуйдахпытына, уонна үчүгэйдик элбэхтик уу истэхпитинэ, биһи организммыт, конечно, эмиэ үчүгэй буолар буоллаа дии. Онон биһи бу продукцияларбытын кытта элбэх уу иһэбит. Төһөнөн элбэх ууну иһэбит даҕаны, үчүгэйдик ыраастанабыт, обострениета суох түргэнник организммыт результатын биэрэр. Сөп? Вот. Маны таһынан зубной пасталар бааллар биһиэхэ день и ночь диэн. Конечно, биһиги бу пасталарбытын наһаа сөбүлээтибит. Олох оһуобай үчүгэй пасталар кэллэр дьэ. Бэйэм да соһуйан олоробун ээ. Маҕаһыынтан зубной пасталан бараммын киэһэ хассыа да киэһэ сунабыппыт да. Обычно маҕаһыын пастатынан киэһэ суннахпытына хассыа да айахпыт иһэн алёт оҕото буолар дии. Олох куһаҕан баа буоларбыт да. Оттон бу паастанан сууннахпытына сарсыарда айахпыт иһэн наһаа үчүгэй сибиэһэй буолар, налет суох буолар, наһаа үчүгэй киһи тииһин ыраастыыр диэн диэн маҕана сарсыарда уһуунабыт. Ол именно дезинфекциялыыр күннээҕи күннээҕи бу күҥҥэ бу таһырдьа онно манна сырыттахпытына инфекцияны айах киһи айаҕынан киллэрбэт гына оҥорор. Оттон бу ночное киэһэ суунабыт уонна лечебное ночное буолар. Дьэ кини биһиэхэ туох барыта стоматит буоллун, герпес буоллун, бу ОРВИ, ОРЗИ, гнойнай ангина ону барытын эмтиир паасталар кэллэр. Паасталарбыт эмтииллэр, не то что ыраастыыллар, а эмтииллэр. Аны туран буоллаҕына бу ночной пастабытынан биһиги хасса да тураммыт, ватная палочканан мааны ылабыт, кини гель курдук бэйэтэ. Онно муннубут иин сотон биһэбит. Оччоҕуна биһи маҕаһыыҥҥа барыахха, ханна да барыахха, аһыйахпыт иһэ, муннубут иһэ барыта дезинфекцияланан, опекалы куһаҕан вируһу инфекцияны киллэрбэт. Дьэ ону чахчы биллибит, итэҕэйдибит, наһаа үчүгэй продукциялаах компания кэллэ, оннук гынаммыт бу аны бу паасталарбыт наһаа улахаттар, бэҕэ көрөҕүт бу Ручкатааҕар улахаттар дьүкөрөҕө ручка барахсан бу Ручканы билэргэ погоди бу Бу пааста соҕотох киһиэхэ спокойно сылаҕарыгар тиийэр. Ото соһуйабын. Маҕаһыын киэнин ыллыбыт да чаас аҕыйах күнү бүтэрээбит. Маны биһи олох по капельно туттабыт. Эмиэ по капельно диибин горошинка эрэ курдугу зубной щеткаҕа биһэбит. Уонна олох уулабыт. Онтон уже наһаа үчүгдүк освежает, наһаа үчүгдүк пеналанан тахсар бээтин наһаа үчүгэй киһи упаасына уһуммутун гына айаҕын наһаа үчүгэй буолар олох. Уопсайынан бу тиис ыарыытыгар, айах иһинээҕи проблемаларга барытыгар үчүгэй. Аны олох үчүгэй рано заживляющий, эппитим дии продукциябыт рано заживляющий. Дьэ даҕаны дьикти үчүгэй продукция кэллэ. Туох бар баас буоллун, аллергия бааһа буоллун, туох эмэ быһахха да илиибитин быһыаххайын баҕар эппиккэ дылы ожог да буоллун да. Да буолуос үчүгэй. Бу аҥардас черная баар дии ночной бу кэллэ. Олох ожог туу баас туу буоллаҕына олох маннык чап-чарааһын хабар маны хотоҕун. Оччонон хааны сразу тохтотор, мин ону уже бэйэм билэбин, бэйэбэр буолбута. Уонна маны ожогка олох үчүгэй эбит. Вообще даже маннык туох сурааһын да хааларбат, шрам да хааларбат. Оннук үчүгэй маны чап-чараас пленка образуйся гына, уонна ол пленкатыгар нана түгэнник эмтээн кэбиһэр. Онон пастабыт олох оһуобай үчүгэй паста кэллэ. Вот это продукциябыт диэн баара уһуҕатыйда кэлэн оттон доруобуйатын туһунан кэпсии сатаатым. Продукция барыта эппитим курдук оттон барыта оздоровительнай, барыта эрдэттэн профилактика диэн буолар. Самое главное эдэр дьоннорго, оҕолорго побочный диэн суох, противопоказаний диэн суох, возрастной ограничение. Да бу бүгүн төрөөбүт эһээҕэ оҕо Бириэмэннэй төрүөр дылы иһэр, результат полный. Наһаа элбэх дьахтар саха иһигэр наһаа сибириэминэй буоллулар бесплодияҕа үлэлиир. Наһаа үчүгэй. Ол кини киирэн гормональный пунктун сааһылыыр. Ханна баарый причината? Туохтан бу причинаттан бу киһи чүөчэ оҕоломмотуй? Туох причинаттан бу киһи маннык ыалдьыбытый? Ол причинатын булан бэйэтэ ону ыраастаан, битэмииннээн, эмтээн, на клеточном уровне үлэлэтэн таһаарар. Ол иһин результат оһуобай. Продукциятын туһунан туом вопростаах буоллаххытына бэлэмнэнэ олорун бу Zoom бүтүүтэ баһаалыста ыйытаарын төһө кыайарбын эппиэттиэҕим. Вот. Те продукция барыта натуральнай диэтибит. Туох да куттала суох, безобиднай, безопасный. Киһи төһө да баҕар иһиэн сөп дьиҥинэн. Ото биһэ оҕолор маны сыалай маны бартын иһэн биспит оҕолор баалар. Наһаа амтаннах тобу. Суох курдук амтанна. Ону ылан бартын ялбаччы иһэн биспит оҕолор баалар. Туох да буолбатта. Тоҕо диэ? Эмистэхпитинэ төлүөхпүтүн сөп. Эмчат буолла дии. Ядохимикат. А бу натуральный. Просто наадалааҕын организм ылла, ордугун сразу иикин хаахына таһаран биэр. Бүттэ. Хаччын халааҥҥа быраҕар курдук буолан хаалар буолан дии. Ол иһин барытын эстэхпитинэ тохту буолбаппыт, конечно, но улахан проблемалаах дьоннорго кини киирэн проблемаларын уһугуннаран биллэриэн сөп. Ол иһин кыраттан саҕалыыбыт, но постепенно, постепенно бэйэбитин иһилэнэммит, оннубутун булабыт. Миэхэ маннык доза сөп эбит диэн бэйэҕин саҕаланаҕын. Һэ, вот. Оттон продукциябыт олох үчүгэй, учуонайдарга махтал, Советскай Союз учуонайдарыгар махтал диэбит, казах учуонайдарыгар махтал диэбит. Оттон үөрэ-көтө наһаа үчүгэй продукцияны иһэ сылдьабыт. Продукциябыт туох бар срога им барта бар, сертификата барта бар, туох бар декларацията, до клиническое испытаниета, клиническое испытаниета барта бар. Бу продукцияны государственный Казахстан государственный комитета поддержкалаан үбүлээн таһааттарбыт буолан, кини Казахстан биэс улахан клиникатыгар клиническэй испытание оҥорбут. Икки сылы быһа ыарыһах дьонорго. Ыарыһах дьоннору икки группаҕа арааран бараннар, биир группаны наар балыһа эминэн, биир группаны наар бу продукциянан эмтээннэр киһи соһуйар результаттарын ылан тураллар. Ол иһин доклиническай клиническай испытаниетын площадь барбыт продукция кэллэ. 20 сыл патеннаах, баһаалыстабан иһин 20 сыл баар оҕо икки эрэ сыл буолуот. Так что компания инникитэ былаана полный. Сөп, үчүгэй продукция кэллэ, дэлэҕэттэн 22 000 киһи балтараа сыл иһинэн киирэ дуо, аҕардах саха иһигэр токуйдаан да көрдөххө. Бэтте. Атын регионнар эппэппит даҕаны. Онно эппит тылы туохха Турция диэн, Вьетнам диэн, уу, олох Корея диэн бары киирэн олороллор. Бары бу продукцияны Германия, Италия бары киһи олороллор. Онто, конечно, биһи үөрэбит оттон. Дьэ, продукциятын туһунан боппуруостаах буоллаххытына биллэрээрин, билигин саамай үчүгэй чааһыгар киириэхпин баҕарабын. Бу дохуот. Ким хаччыга наадыйбаттар илиигитин уунуҥ эрэ. Мен, конечно, көрбөппүн. Баҕа ким эрэ ууммута буолуо, хаччыга наадыйбаттар. Но мин санаабар ким да уумматах буолуохтаах. Потому что хаччыга бары наадыйабыт. Хаччы баар буолана доруобуйа баар, хаччы баар буолана баҕа санаа баар, хаччы баар буолана путешествие баар, хаччы баар буолана туох барыта баар. А биһи компаниябыт Global Train Company компания наһаа үчүгэй доходтаах. Олох вообще соһуйабын, наһаа соһуйабын, наһаа үчүгэй доходтаах. Дьэ бу дохуота хайдах халарый диэн сөп. Иһиллэр да? Аха, дьэ бу манна көрөн олоробут. Көрүҥ, биһи компаниябыт биэс көрүҥ пакеттаах. Дьэ манна бу билигин кэпсиибин именно биһи компаниябытыгар хайдах киирэбиний диэҥҥэ. Дьэ доҕоттоор, көрүөхайын. Бастакытынан бастакы пакеппыт биһиэнэ саамай кыракый пакеппыт. Клиент диэн пакеппыт. Это бу билигин манна бастаан бу улахан пакеттан кэпсиэҕим һэ. Арба даҕаны мин билин биир наһаа үчүгэй сонуммун кэпсээбэтэх эбиппин, биһиэхэ өссө үчүгэй продукт кэллэ. Бу Smart Lux диэн. Smart Lux диэн саҥа бальзам кэллэ. Бу өссө үчүгэйдик оҥоһуллубут, өссө дириҥэтэн оҥоһуллубут, өссө үчүгэй качестволаах диэбит кулуоктан өссө үчүгэй дик били уникальнайдык эбэн, сабан, тупсаран оҥорбут Smart Lux диэн продукциялара кэллэ. Бу продукцияны биһиги эмиэ билигин сакаастыыр кыахтанныбыт. Биһиги бу продукциябыт Саха сиригэр дьэ кэллэ. Хассыма түмүгэ продукциябытын смарт люкспутун хассымта иһэр дьоллонон оҥоробут сөп буолар. Дьэ, компания хайдах киирэбитий диэн. Билигин биһиэхэ Людмила наһаа үчүгэйдик слайданы көрдөрүөҕүм. Биһи компаниябыт саамай улахан пакета Саамай улахан пакета семейный пакет диэн ааттанар. Семейный пакет диэн ол аата дьиэ кэргэн пакета. Дьэ бу пакеты 32 тыһыынчаҕа ылыахпытын сөп. 32 тыһыынчаҕа сыалай 16 бальзам ылыахпытын сөп. Эбэтэр биир спрейи кытта аҕыс бальзам ылыахпытын сөп. Эбэтэр биир иммунолюксу кытта түөрт бальзам ылыахпытын сөп. Эбэтэр зубной пастаны эмиэ бу бальзамнар оннуларыгар ылыаххытын сөп. Дьэ бу улахан пакет дьиэ кэргэн пакета. Мин бу пакеты наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕо эттэхэ, биһиттэн бары иһэр иһэр буоллахпыт дьиэ кэргэнин ол мин эрэ иһэ олоруом да бэтте кэргэним, оҕолорум, сиэннэрим барахсаттар эмиэ доруобай буолуохтарын баҕарабын. Дьэ ол иһин бу улахан пакетынан киирэммит дьиэ кэргэн барыта доруобай буолар возможноһын Онтон дьэ индивидуальнай пакет диэн баар. Индивидуальнай диэн ото бу биир киһи соҕотоҕун үс ыйы быһа иһэн курс лечения ылар 90 дней да ылар продукцията актив партнер диэҥҥэ баар. 32-нэн киирбиттэр премиум партнер буолаллар. Онтон бу компанияҕа өссө икки киһини аҕыстааҕынан ыҥыраннар менеджер диэн улахан бырыһыаҥҥа тахсаннар улахан дохуокка тахсыахтарын сөп 19 бырыһыаҥҥа. Актив партнер диэн самый ходовой пакет. Мин бу пакет ол миэхэ олох сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ бу киһи орто дойдуга доруобай буолуон баҕарар киһи неужели 8 тыһыынчаны биэрэн үс ый иһэн баар проблемаларын угуннатаран, таһааттаран, оттон сыйа-баайа иһэн доруобай буолара диэн наһаа үчүгэй дии. Онон оттон актив партнерга 8 тыһыынчаҕа киирэҥҥит эһиги түөрт бальзам ылыаххытын сөп. Икки набор бальзам кэлиэн сөп. Эбэтэр бу саҥа билигин кэлбит продукциябыт Smart Lux бальзамбыт түөрт штука кэлиэн сөп. Эбэтэр зубной пастаны ылыаххытын сөп да. Зубной паста маны сыалай 8 тыһыынчаҕа 10 зубной паста кэлэр биэс набор. Эбэтэр оттон икки бальзамы кытта биэс зубной пасталаргыт эмиэ арааһынай араас күлүмүттэн ылыаххытын эмиэ сөп. Дьэ бу аҕыстаах пакет мин олох сөбүлүүбүн, потому что кини актив партнер буолан кини 10 бырыһыаны биэрэр уже. Уонна то бу биһи компаниябыт наһаа үчүгэй премияларыгар барытыгар бу икки пакет сэттэ көрүҥ премияҕа тиксэллэр. Дальше биһиэхэ баар үһүс пакеппыт. Үһүс пакеппыт биһи кэнниттэн бардыбыт VIP партнер диэн бар. VIP партнер диэн дьэ бу спрей. Ити сылы быһа иһэр иһэр ууга ыстыра иһэр спрейбит сыаната 14 900 мөһөөх. Мин баара хуоҕа диибин, потому что тоҕо баара хуоҕа диибин, потому что бу нано бальзам, конечно, кини кыраки бытыылкалаах 100 миллиграммнаах, киниттэн, конечно, биир киһиэхэ балтарайга тиийэр буоллаҕына, спрей концентрат биир киһиэхэ почти сылга тиийэр. Бу буоллаҕына ууга ыстарылластарылла иһиллэр. Ол иһин кини онно олох сөптөөх сыаната сыллааҕыга бассар. Дальше биһиэхэ партнер диэн баар. 4600 мөһөөҕүнэн киириэхтэн сөп. 4600 мөһөөҕүнэн киирэн иһиги тугу ылаҕытый диэн. Биир набор бальзам ылыаххытын сөп Perfecto Vitality эбэтэр икки хабыс саҥа кэлбит Smart Lux бальзам ылыаххытын сөп эбэтэр биэс штука зубной паста ылыаххытын сөп. Дьэ маны бэйэҕит талаҕыт, тугу ылыаххытын баҕарбытын ылаҕыт. Дьэ бу партнерынан киирэн бараммыт биһиги биир эрэ дохуокка тиксэбит. Сэттэ көрүҥ компания биэрэр премиятыттан биир эрэ премияны ылар диэн наһаа хомолтолоох. Ол иһин дьэ биһи премияны барытын ылаарыбыт, партнерга киирэн бараммыт. 4600 мөһөөххө киирэн бараммыт. Эбии апгрейдааммыт 2 ый иһинэн 3400 мөһөөх соккубайы баара суоҕа биэрэммит эмиэ биир набор бальзам эбэтэр биир икки Smart Lux эбэтэр зубной пасталаммыт актив партнерга көһөбүт. Партнертан актив партнерга көһөргө олох чэпчэки, эбии артикл түргэнник таһаарар. Хаамай кыра пакеппыт дьэ үс тыһыынчалаах. Дьэ бу үс тыһыынчалаах диэн розничный сылынан бэрилиннэ. Манна биһиги ылыахпытын сөп биир штука Smart Lux саҥа продукцияны. Ханаан көрүҥүтү 3 тыһыынчаҕа биир ылабын. Оттон 4600 мөһөөххө сыла иккини ылабын. Онтон 8 тыһыынчаҕа сылла түөрдү ылабын. Оттон мин Smart Lux элбэх ылар буоллахпына 2 тыһыынчаҕа ылабын, соҕотохтуулар буоллахпына 3 тыһыынчаҕа ылабын. Разницатын көрүҥ эрэ. Аны 3 тыһыынчаҕа ылыахпын сөп биир набор зубной пастаны. А зубной пастабыт 3 тыһыынча. Бээтинэн биирдээн ылар буоллаххытына. Онтон элбэҕи ылар буоллаххытына биир набора 1600 эрэ мөһөх буолан тахсар. Ити курдук кини пакетын наһаа үчүгэй дьүөрэлээн оҥорбут, биир ылар буоллахтарына ыарахатын элбэххэ ыллыннар диэн, онтон элбэҕи ылар буоллахтарына чэпчэки ыллыннар диэн. Маҕаһыын курдук оптовай и розничный. Дьэ, 3 тыһыынчанан киирбит киһи партнер буолуон баҕарда. Дьэ эрэ көрүҥ эрэ, 3 тыһыынчанан киирбит киһи икки эрэ киһини, баара-суоҕа икки эрэ киһини тугунан үс да тыһыынчалааҕынан буоллун, 4600 да мөһөөхтөөҕүнэн буоллун, 8 да тыһыынчалааҕынан буоллун, любой пакекка икки киһини киллэрдэ даҕаны сразу автоматически бу көрөҕүт икки киһини спонсорскай ветка уота бу икки киһини киллэрдэ үһүнэн 3 тыһыынчанан киирбит киһи кини сразу партнер буолар 4600 мөһөөхтөөххө баар буолан хаалар уонна биир көрүҥ туох ылар бальзам ылар баҕар иммунолюкс. Perfect люкс ылыан сөп, баҕар Vitality люкс ылыан сөп, баҕар Smart люкс ылыан сөп. Уонна автоматически апгрейдтаан партнер буолар. Онтон партнер буолла, дьоҥуна партнерга кэлэн баран, кини онтон үс тыһыынчаны 3 3004 мөһөөҕө эбэн, кини уже актив партнер буолар. Онон биһиэхэ үс да тыһыынчанан киирэр дьоннор бааллар, ол гынан баран үс тыһыынчанан киирбит киһи наһаа уһуннук киэҥник эргийэн тахсар актив партнерга. Лучше мин 8 тыһыынчаны биэрэн бараммын, онон-манан эргийбэккэбин эрэ разы түөрт базарынан бараммын разы киирбитим, аҕыһынан киирбитим бадан ордук буолан тахсар. Биһи компаниябыт сэттэ көрүҥ премиялаах. Дьэ бу сэттэ көрүҥ премиятыттан аһаан бастакы премия. Самый үчүгэй премия. Еженедельно кэлэр. Еженедельно диэн күн аайы кэлэр премия. Бу рекрутинг бонус диэн буолар. За личное приглашение. Ол аты мин бу компания кэлэн баран, битэмин ылан истим, наһаа үчүгэй буоллум, доруобуйабын көннөрдүм. Мин хайдах саһан баран олоруохпунуй? Соседкам хайдах да буоллун дии да. Мин син биир соседкабар дуу, аймахпар дуу үчүгэй буолбуппун кэпсиибин. Кинилэргэ үчүгэй сонуммун кэпсээмин, кинилэри доруобай гынабын, а доруобай гыммыппар компания миигин хамнастыыр. Дьэ, бастакы премиятын ырытыахайын. Хас биирдии киһи, саҥа кэлбит киһи, үс да тыһыынчаҕа кэллин, түөрт да тыһыынчалта миэхэ кэллин, аҕыс да тыһыынчалаахха кэллин, 14 тыһыынча тоҕус да миэхтэххэ кэллин, 32 тыһыынчалаахха да кэллин. Любой киһини киирэн бараҥҥыт ыҥырдаххытына, аҕыс мөһөөх 40 соккуобай рекрутинг бонус ылаҕыт. Бу килиэп хаччыта. Бүгүн ыҥырдым, бүгүн аҕыс мөһөөх түөрдүн сиэппэр баар, хассын ыҥырдым аҕыс мөһөөх түөрдүн соккуобай сиэппэр баар. Мин күн аайы килиэбим хаччытын, дьону доруобай гынаарыбын ыҥырыам суоҕа ыҥырар буоллаҕым дии. Дьэ, манна биһиэхэ аҕыс мөһөөх түөрдон хас биирдии ыҥырбыт киирбиттэр, любой пакетка киирбит кэлэр. Ол гынан баран үс тыһыынчалаахха киһи ыҥырдаххытына, аҕыс мөһөөх түөрдоҥтун сразу ылбаккыт, кини через кабинет ведомость нөҥүө хамнас буолан кэлэр. Онтон атын пакеттарга барыларыгар сразу ылаҕыт. 46 мөһөхтөх киһи кэллэ, биир набору ылабын диэтэ, эһиги 46 мөһөхтөн аҕыс мөһөх төрдүн ылан сиэппитигэр уктан биһэҕит, 3700 мөһөх 60 соккубайы ылаҥҥыт ыытан биһэҕит офиска. Наһаа үчүгэй буолла. Аҕыс тыһыынчалаахха кэллэ киһи. Аҕыс мөһөх төрдүн тутан ыллыгыт. 7000 мөһөх 60 ылаҥҥыт. Биһиэхэ ыыта эстигит офиска. Наһаа үчүгэй бытта. Ол иһин килиэп хачыта диэн аҕыс мөһөөх түөрдөн бу наһаа үчүгэй хаччы. Бу пенсияҕа да эбии буолар, бу хамнаска да эбии буолар. Дьэ бу рекрутинг бонуһу өйдөөбүт буолуохтааххыт. Кини за личное приглашение кэлэр. Биһи компаниябыт маркетинга гибриднай. Манна классика диэн бар. Бэйэҕэ танныгытыгар хаас баҕар киһини ыҥырыаххын сөп. Первай линияҕа. Баҕар сүүс да киһини ыҥырын. Бесконечно ыҥыраҕын. Онтон бинарга иккис премиябыт бинар диэн буолар. Ону көрүөххэйин. Биһи компаниябыт карьернай лестницалаах. Мин бу компанияны наһаа сөбүлээтим тоҕо диэн карьернай лестницата наһаа түргэн таххар эбит. Мин бу наһаа компанияҕа TBC компанияҕа үлэлээбитим уонтан тахха сылы Онно карьернай лестницата наһаа да бытаан этэ олох. Серебро буолуохча буолбаккын. Аны буолан баран золото буоларга дылы вообще это длинная история этэ. һэ. Оттон манна буоллаҕына наһаа түргэнник буолаҕын. Ис-тэһиэ 8 тыһыынчанан киирдигит, сразу актив партнер буоллугут. Эһиги уже уон бырыһыаннааххыт. Уон бырыһыаннааххыт, ээ. Онтон сразу биэс киһини, баара-суоҕа биэс киһини 8 тыһыынчанан киллэрдигит даҕаны, дьоннор биһиэхэ күнүнэн киллэрэллэр. Бүгүн кэлэллэр, биэс киһини уже аҕалаллар, күнүнэн аҕалаллар. Да манна биэс киһини киллэрдин да сразу менеджер буолаҕын. Тассы менеджер буолаҕын. Менеджер буоллугут 19 бырыһыаҥҥа тахсаҕын. Онтон 19 бырыһыаҥҥа менеджергэ тахсан бараҥҥыт, биэс киһини менеджер оҥордугут даҕаны, сразу бронза буолаҕын. Биэс киһини бронза оҥордугут, серебро буолаҕын. Көрөҕүт, хайдах курдук түргэнник таххарый ранга. Ол иһин биһиги Сахабыт сиригэр балтараа эрэ сыл иһигэр Билигин уже Дайман дириэктэрдээхпит. Көрүҥ эрэ, үөһээ лестницаны көрүҥ эрэ, үөһэттэн иккис лестница. Дайман директор, бриллиантовый директор. Биһи компаниябытыгар Нюргияна Кононова. Боростуой, иистэнньэҥ кыыс. Биһи компаниябытыгар былырыын кэлэн 8 тыһыынчанан киирбитэ уонна күн бүгүнүгэр Дайман директор буолан олорор. Хайдах курдук үчүгэй хамнаһы нэдиэлэҕэ ылара буолуой? Онтон золотой директор сыла түөрт киһи золотой буолан олорор. Бу кып-кыра срок иһигэр. Сүүрбэттэн тахса отучча серебряный дириэктэрдээхпит уонна икки сүүстэн тахса бронзовай дириэктэрдээхпит. Тэ менеджердэр эппэппин даҕаны, ахсааны билбэт. Вот да. Онон бу биһи компаниябыт карьернай лестницата наһаа түргэнник тахсар, рангаҕа наһаа түргэнник таххабыт, просто үчүгэй компания кэллэ. Кэтиибит күн аайы буола турар. Так, иккис премиябыт дьэ туох бинарнай диэн. Оттон бэйэҕит билэҕит классика төһө баҕар киһини ыҥырар буоллахпытына бинарга баара-суоҕа икки эрэ атахтаахпыт, икки эрэ веткалаахпыт. Ол ата левая ветка, правая ветка диэн. Иккиһи икки илиилээх, киһи икки атахтаах, ол курдук биһиги икки веткалаахпыт. Дьэ манна биһиги бу веткаларбытын үлэлэтэммит баара-суоҕа ити икки эрэ киһини угабыт, икки өттүбүтүгэр. Левайга биир киһини, правайга биир киһини угабыт. Дьэ уонна алдук дьоннорбутун барытын спонсорскай веткаҕа, спиловескай веткаҕа уган иһэбит. Спонсорскай ветка диэн тугуй? Ол аата бу биһигини ыҥырбыт киһибит. Хайа өттүгэр турарый бу манна? Ол өттүгэр, ханнык өттүгэр турарый даҕаны, ол кинини холу кини бэйэтэ левайга турар турар буоллаҕына, киһитин левайга киллэрдэҕинэ, ол киллэрбит киһитэ спонсорскай веткаҕа киирэр. Ол ата бу үөһээ турар спонсора ордук дьоннорун үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс ордук дьоннорун барытын бу спонсорскай веткаҕа уган иһэр. Оччотугар кини улахан көмөнү бу спонсорскай ветканан оҥорор. Ис атах диэн баар. Ис атах диэн внутренний атах диэн. Ол ис атахпытын биһиги саҥа кэлбит дьоннор холобур спонсорбыт үөһэ көмө үөһэ көмөтө биирэ атах диэн барар буоллаҕына ис атахпытын бэйэбит тутаммыт, ис атахпытын бэйэбит спонсорскай ветка оҥостобут. Дьэ бу курдук биһиги үлэлээммит, дьонтон дьоннор киирэннэр глубинаҕа именно икки атахпытынан глубинаҕа үлэлиибит. Глубинаны төһө баҕар оҥоруохпутун сөп. Манна дьэ биһиги Бу компанияҕа наһаа үчүгэйдик нэдиэлэ аайы хамнас ылабыт. Дьэ манна хамнас ыларга наһаа улахан оруолу оонньуур ханнык ханнык пакетынан киирбиппит. Если биһи үс тыһыынчанан киирбит буоллахпытына, 0% мантан тугу да ылбаппыт. Если биһи 4 тыһыынча 6 мөһөҕүнэн киирбит буоллахпытына, манна бинарга тугу да ылбаппыт. Онтон если биһиги 8 тыһыынчанан киирбит буоллахпытына, Уже биһиги сэттэ премияны ылар допускнабыт. Биһи нэдиэлэ аайы бинартан хамнас ылабыт. Дьэ бу хамнаһы ыларбытыгар команда тутабыт. Хас биирдии киһи бэйэтин командатын бэйэтэ тутар. Манна биһиги бэйэбит бэйэбитин хамсата кэлэбит. Бэйэбит бизнеспытын бэйэбит оҥоробут. Сетевой бизнеска глобал трендҥа самый үчүгэй начальникпыт суох. Свободное бириэмэбит буолунай, наемный үлэ курдук хассыатын киһи хамсаммаппыт, үлэлээбэппит. Күҥҥэ оттон иккилии, үстүү, түөртүү да встречаны оҥордохпутуна олох сөп буолабыт. Ол иһин биһиги именно бу Global Trend компанияны олох сөбүлүүбүт, потому что кини кыратык да хамсаннахпытына дохуотун биэрэ турар. Сэттэ көрүҥ премия биир хамсаныыттан тахсар, биир действиеттэн, биир энергияттан, биир бириэмэни оҥороорубут сэттэ дохуокка тахсабыт. Долох үчүгэй компания кимҥэ. Ол иһин биһи бары үөрэ-көтө нэдиэлэ аайы хамнас олоробут бинартан. Бинарбыт биһиэнэ бу эпикерлы тэҥҥэ барар кыахтаах, но маны биһиэхэ пивилар диэн бааллар. Холобур аҕыһынан киирбит дьоннор биһиэхэ 100 пивини биэрэллэр. 4 6 мөһөҕүнэн киирбиттэр биһиэхэ биэһин пивини биэрэллэр. Онтон үс тыһыынчанан киирбиттэр барахсаттар иһин биэс сүбэ биэс пивини биэрэллэр. Ол гынан баран 8 тыһыынчалаанан киирэн аҕыстыы тыһыынчалаах дьоннорун аах хомуйдахпытына сүүстүү пивин ыламмыт биһи нэдиэлэҕэ үчүгэй хамнаска тахсабыт. Дьэ онно биһи если партнер буоллахпытына бу нэдиэлэҕэ малый веткаттан хамнас ылабыт, потому что бинар диэн кини арахсар малый ветка уонна большой ветка диэн. Вот бу нэдиэлэҕэ хайа өттүгэр элбэх бонус киирдэ, элбэх пиви киирдэ. Онтон хамнаһын биэрбэт. Кини нэдиэлэҕэ аҕыйах пивилаах веткартан хамнаһы биэрэр. Дьэ ол тахсыбыт пивибытын, нэдиэлэҕэ тахсыбыт пивибытын төгүллүүбүт 10 бырыһыаҥҥа актив партнер буоллахпытына, 12 бырыһыаҥҥа VIP партнер буоллахпытына, уонна 400 PA туохха менеджерга 19 бырыһыаҥҥа төгүллүүбүт уонна 42 соккуойга таһаарабыт. Потому что биир пивибыт тэҥнэһэр 42 солкуобайга. Дьэ курдук биһиги рангабыт улаатан истэҕин аайы бэйэҕит көрөҕүт бу таблицаны төһөнөн рангабыт улахан даҕаны бырыһыаммыт улахан ылар хаччыбыт улахан. Ол иһин дьоннорго этэбит биһиги кыраттан саҕалааман диибит хотя бы 8 тыһыынчанан киирэн аҕыстааҕынан саҕалаан эбэтэр улаханынан 32-лээҕинэн киирэҥҥит 400 пивигэ тахсаҥҥыт улахан. Икки киһини ыҥыра охсоҥҥут, левай, правай биирдии киһини ыҥыраҥҥыт менеджер буолаҥҥыт 19 бырыһыаҥҥа тахсын диибин. Оттон, конечно, ким хайдах баҕарарынан киирэр, но бизнеска кэлбит дьоннор, конечно, улаханынан киирэ сатыыллар. Бинар өйдөннө да, өйдөмөтөҕүнэ сыыйа-баайа сүбэһаарыахпыт. Онуттан биһи наһаа элбэх эттэ премияны бүгүн батын ырыппаппыт. Маны биһи бүгүн саамай бастакы кэлбит дьону ылар премияларын ырытабыт. Дьэ, манна бу биһиэхэ чек от чека диэн бар. А Людмила, ити тугу көрдөр эрэ потологу, баһаалыста. Ити потолок чемпу кэллэһэ. Ити нэдиэлэ аайы бинартан ылар хамнаспыт потолоктаах. Холобур көрүҥ эрэ, если биһиги актив партнер буоламмыт, аҕыһынан киирдэхпитинэ, нэдиэлэҕэ 4002 мээхтин элбэх хамнаһы ылбаппыт. Компания потолоктаах. Если биһи менеджер буоллахпытына, менеджер буоллахпытына, 21 тыһыынчаттан элбэҕи ылбаппыт. Оттон биһи бронза буоллахпытына, бронза буоллахпытына, 63 тыһыынчатын элбэҕи ылбаппыт. Ол тэҥнээн көрүҥ, менеджер 21 тыһыынча 1 мөһөөҕү потолоктуур буоллаҕына, бронза киэнэ 63 тыһыынча нэдиэлэҕэ тахсар хамнаһа. Наһаа сүппүт 63 диэн. Ол иһин мин бу компания кэлээт даҕаны сразу улахан пакетынан киирбитим, сразу менеджер буолбутум уонна биир нэдиэлэнэн бронза буолбутум. Уонна то бронзовайым хамнаһын ылбытым, наһаа үчүгэйдик ылбытым, онтон серебро буолбутум. Билигин мин серебром дохуотун көрүҥ эрэ нэдиэлэҕэ, нэдиэлэҕэ потолога 108 тыһыынча дии. Наһаа үчүгэй батта да. Вот. Ити курдук компания рангата улаатан истэҕин аайы ылар дохуотун потолога улаатан иһэр. Наһаа үчүгэй. Дальше барабыт. Үһүс премиябыт чек от чека. Да, вообще крутяшка да. Ынырык үчүгэй хамнас. Мин вообще бу компания кэлэн бараммын наһаа соһуйдум. Элбэх компанияҕа үлэлээбитим даҕаны, да маннык чек от чека диэн хамнас баар вообще впервые в жизни көрөбүн. Бачча ааспар диэбит курдук да. Дьэ тугуй диэн. Чек от чека диэн. Хамнастан хамнас диэн. Классика үлэлиир манна. Бэйэҕит анныгытынан төһө баҕар киһини ыҥыраҕыт. Дьэ ол дьонноргут нэдиэлэ аайы бинартан ылбыт хамнастарыттан иккилии киһини уган бараннар, дьэ командаҕа көмөлөһөннөр иккилии киһи иккини, иккилии киһи иккилии киһини, иккилии киһи иккилии киһини. Онтон дьэ көмөлөһөммүт дьэ бурдук глубинаҕа баран истэхпитинэ, нэдиэлэҕэ тахсар хамнастарыттан 10 бырыһыана бастакы да уровень буоллун, иккис да уровень буоллун, үһүс да уровень буоллун, барытыттан 10% түһэр. Да 10% диэн наһаа үчүгэй буолбатах да. Оһуобай дии да. Мин билигин ыҥырбыт дьоннорум сөп бу компанияҕа кэлэн баран былырыын ыҥырбыт кыргыттарым билигин сорохторо 300 ылаллар нэдиэлэҕэ. Вот да, сорохторо сүүһү ылаллар, сорохторо биэһин ылаллар, сорохторо нэдиэлэ аайы аҕа уону, 90 ылаллар. Олортон барыларыттан 10 бырыһыана диэн наһаа үчүгэй буолбатах да. 80 тыһыынчаттан 10 бырыһыана 8 тыһыынча. 200 тыһыынчаттан 10 бырыһыана 20 тыһыынча. Буолбатах да. Доло оһуобай да. Онньа гынан отто бу компанияҕа биһиги бэйэбит командабытын бэйэбит оҥоробут, барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Төһөнөн күүстээх активнай дьоннору бэйэбит тула ыҥырабыт даҕаны, төһөнөн хаччыга наадыйар баҕа санааларын оҥоруон баҕарар дьоннору бэйэбит тула ыҥырабыт даҕаны, ол дьоннор үлэлээбит хамнастарыттан барыларыттан, чисто барыларыттан 10% ылабыт. Онтон кинилэр ыҥырбыт дьоннортон эмиэ ылабыт. Ити рангаттан тутулуктаах. Кинилэр ыҥырбыт дьоннорун дьонуттан эмиэ ылабыт 10 бырыһыаны. Инньэ гынан билигин мин холобур серебро буоламмын икки уровеньтэн олоробун. Бэйэм лично ыҥырбыт дьоннорбуттан уонна личнай ыҥырбыт дьоннорум ыҥырбыт дьонноруттан барыларыттан 10% түһэн түһэр. Если биһи бронза, серебро буоллахпытына икки уровеньтэн ылабыт. Если биһи менеджер уонна партнер буоллахпытына биир уровеньтэн ылабыт. Бэйэбит эрэ ыҥырбыт дьоннорбут 10 бырыһыантан ылабыт. Онтон если биһи золото уонна бриллиант буоллахпытына үс уровеньтэн ылабыт. Биһиэхэ оннук ыла олорор кыргыттар бааллар, золотой дириэктэрдэр. Уонна даймонд дириэктэрбит эмиэ үс уровеньтэн ылар. Наһаа элбэх харчы кэлэн түһэр манна. Бу чека чека нэдиэлэ аайы түһэр. Бинар нэдиэлэ аайы түһэр. Ол нэдиэлэҕэ икки премия түһэр биһиэхэ холбонон. Чека чека уонна бинар. Ону таһынан еженедельно рекрутинг бонуспут түһэр. Ону таһынан ежемесячно актив, активный бонус, актив бонуспут түһэр. Оттон актив бонус диэн эмиэ активация хамнаспыттан тутулуктаах, оттон хамнаспыт төһөнү улаатан иһэр даҕаны биһи бу компанияҕа активация оҥоробут ыйга биирдэ. Ол оҥорбут активация оҥорбут хамнаспытыттан биһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй премия түһэр. Ону таһынан оттон наһаа үчүгэй премия серебряный директорга бар. Серебряный директор буолбут дьоннор бу именно бу компанияҕа наһаа үчүгэй босхо путевкаҕа тиксэллэр. Биһиэхэ тамарын көрбүккүт дьэ карьернай лестницаны наһаа түргэнник сереброҕа тиийиэххэ сөп. Сереброну билин дьоннор биир ыйынан оҥороллор, үс ыйынан оҥороллор. Ким хайдах темпатынан. Билигин биһиэхэ бу серебро буолбуттарга компания бэйэтин суотугар туох бар бырайыаһын, туох бар путевкатын барытын босхо биэрэн муораҕа күүлэйдэтэр. Биһи партнердарбыт быйыл март ыйга уонтан тахха сириэбинэй дириэктэрбит Дубайга баран кэллилэр буор босхо. Былырыын Египетка баран кэлбиттэрэ. Билигин аны аас биһиги Турцияҕа барар олоробут. Онон билигин до 31 декабря серебряный дириэктэр буолбуттар. Үөрэ-көтө Турцияҕа барсаҕыт. Биһи компаниябытыгар билигин саҥа киирбит партнердар аа-дьуо серебряный дириэктэри саҥа дьылга оҥорор кыахтааххыт. Оннук кыах бу компанияҕа возможность баар. Онон барыгытын оттон үлэлиэххитин баҕарабын бу компанияҕа. Баһаалыста үлэлээн-хамсаан, компания премията өссө да элбэх, ороҕунан ыстыа кэпсиэҕим. Э, буон оттон, конечно, туох эмит вопростар баар буоллахтарына бука баһаалыста биэрин. Вопростаргытын мин вопростарга биэн үөрэ-көтө эппиттиибин. Вопрос баар да? Бары бааргыт да? Кэпсээтим. Суруйбуттар этэ, ону көрөҕүт да. Оҕолор төһө өр иһэллэрий уонна тохтоон сынньатабыт дуо диэбиттэр. Наһаа вопрос, молодецтар. Оҕолор иһэллэр. Оҕолор төһөнү баҕар иһиэхтэрин сөп. Ото, конечно, олох кыракый оҕолорго, тиһээхэй оҕолорго энергия үүттэригэр кутан биэрэбит, эбэтэр ууларыгар, кыракый үстээх-түөртээх оҕолорго ыстакааннарыгар ууларыгар кутан биэрэҕит. Суох курдук. Кабайда чайный ложка аҥаарын иһин да. Если гинэр ыалдьыбыт кэмнэригэр би температуралыыр, гинир тымныйбыт бириэмэлэригэр сотору-сотору биэриэххэ наада. Иккилии час буола-буола кып-кыратык, кып-кыратык ууларыгар кута-кута биэрдэххитинэ температураны наһаа үчүгэй түһэрэр эбит продукция. Онон Тымныйыыны игини наһаа түргэнник таһаарар. Оҕоҕо биэриэххэ сөп, куттаммакка эрэ. Сөп? Вот. Дальше. Туох сир баарый? Вопрос? Якутскайга ханна тиийэн ылыахпытын сөбүй диэбиттэр. Арчы бу пандемия бириэмэтигэр бата карантин буола турар, онон именно эһигини ыҥырбыт дьоннор бааллар дии. Эһигини бу компанияҕа ыҥырбыт дьонноргутуттан, билэр дьонноргутуттан хайыахтын сөп, ыйыталаһыахтын сөп. Оттон, конечно, биһиги компаниябыт Наһаа үчүгэй компания кэллэ, кини оттон биир сыл займ иһээччилэр олус элбэхтэр. Онтон баҕар манна олох случайно киирэн хаалбыттарынан баар буоллаххытына, биһиэхэ тахсыаххытын сөп, холобур, мин нүөмэрбин доһурунан ылыаххытын сөп, 8 9 6 14 529 36 08 диэн. Вот. Бу манна бары ссылканан киирбит дьоннор буолла. Хайа эрэ группаттан ханнык эрэ туохтан. Оннук, оннук. Аха, если манна эһигини холобур ыҥырбыт дьоннор баар буоллахтарына, конечно, оннук гыныахтарын сөп. Но наһаа элбэх киһи мээнэ любой группаҕа ыытан биспитин холобур лично бэйэм аан дойду группатыгар барытыгар ыыппытым. Сөп, онтон билбэт да дьоннорум көрбүт буолуохтун сөп. Оннук случай эмиэ тахсан кэлээччи оччону, то, конечно, эһигини ыҥырбыт дьоннорго тахсыахтын сөп, эбэтэр бэйэҕит Оннук рекомендациялаабыт киһиэхэ. Именно ссылканы ким ыыппытый бу группаҕа, ону көрөҥүт, онон да тахсыахпын сөп дии. Конечно, оннук. Но, конечно, рекомендация биһиэхэ наһаа күүстээхтик үлэлиир. Эһиги бу киирбит партнердартан истиип буоллаххытына, хайаан даҕаны ол дьонноргутугар тахсыаххын сөп. Син биллэр дьонноргут тахса дии. Холодный контакт буолбат. Редко буолар холодный диэн. Өссө то вопрос баарый? Обострение кэмигэр туохпун дозабын чуть үрдэтиэхпин син дуу? Обострение бириэмэтигэр наоборот дозабытын чуть-чуть кыччатабыт. Кыччатан биэрэбит. Да. Аха, потому что иһилэнэҕин бэйэҕин сөп иһиллээн көрөҕүн. Эбэтэр давление тахсаары гыммыт буоллаҕына, сразу дозаҕын кыратык кыччатан биэр. Баҕар до одного капли диэтэххэ. Биир капля. Сөп, махтал. Аура кыччатыаххын сөп. Онтон иһилинэн көрөҕүн. Онтон дьэ сыыйа-баайа эмиэ улаатыннарыаххын сөп. Дальше вопрос. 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 Көр, например, билигин хабыс саҥа киһи менеджер буолар бытта дии. Онтон кини үс ыйын үс ый иһинэн, то есть ноябрь, декабрь, январь бүтүүтүгэр арай туох буолар туох буолар этэй серебряный директор буолар. Оччоҕуна кини түөрдэн икки тыһыынчаны бэйэтэ ылар дии эбии хамнаһыгар. Кини түөрт ыйынан, түөрт ыйынан серебро буоллаҕына. Түөрт ый иһинэн. Эй, түөрт ыйынан. Түөрт ый иһинэн серебро буоллаҕына менеджертэн оччону кини 42 тыһыынча уу хаччынан премия ылар. 42 тыһ. Бэйэтэ ылар дии, буолбут киһи. Буолбут киһи бэйэтэ Золото ылар. буоллаҕына буоллахта. Золото. Золото буоллаҕына кини уже 84 тыһыынчаны ылар. Если кини 9 ый иһинэн золото буоллаҕына 84 тыһыынчаны ылар. Оттон Серебро кини диэн суох этэ бэтэх. Маны карьерный көрдөр Ким эрэ музыкатын араарын эрий. Бу маны көрөр. Көстөр да. Карьерный лестницаны. Карьерный лестница бар дии. Серебро, золото, diamond директор кини. Ол анна хэбити карьерный лестница бар дии. Карьерный лестницаны көрү-көрө. Бу бу кэллэ, көрү-көрө, ити кэллэ. Аһара бараа. Ити карьерный лестница бар, бу көрүҥ бу. Бу манна билин бу менеджер буолан тураҕыт, си билиэт. Баҕар бүгүн буолбукка баар сассын буолуоххут дии. Менеджертан сереброҕа түөрт ыйынан буоллаххытына 42 тыһыынча премия ылаҕыт уу хаччынан единовременный. Онтон менеджертан 9 ый иһинэн золото буоллаххытына эһиги 84 тыһыынчаны ылаҕыт. Оттон если эһиги менеджертан золотоҕа дылы 6 ыйынан тиийдэххитинэ 6 ыйынан 168 тыһыынчаны ылаҕыт двойной премияны уу хаччынан ылаҕыт. Наһаа астык крутой дии. Наһаа үчүгэй улахан. Онтон до декабря оччоҕуна арай серебряный директор буолбатахпына путевка бариллибат да. Аны хааскыга баран хаалар. Майга. Бастакы туга туга Син бир бэриллэр да. Ага. 31 декабря буолбуттар. Бараллар, путевкалалар, онтон до 31 мая буолбуттар күһүн бараллар. Күһүн буолбуттар, саас бараллар, күһүн буолбуттар, саас буолбуттар, күһүн бараллар. Сентябрь. Эй, Стефан. Вопрос Мин вообще бэриллибэт киһи Оттон ковидтаах буоллахпына хаһан иһэбиний? Тутит? Ковидтаан ыалдьыт буоллахпына хаһан иһэбиний бальзам? Эрдэ ыалдьыбытым. Сразу иһэр буоллаххытчы. Сразу. Элбэхтик иһиэххэ Сразу, наада. да? А, Икки час буолуо. Икки час Хас буолуо. дии? Хас час? 2 час, да? А, всё, спасибо. А можно я дополню? Можно я дополню по поводу применения продукции, да, на бальзамов и спрей-концентрата и так далее. Вот мы говорим, что если человек получает обострение, то уменьшайте дозу, да, но при этом вы должны понимать, что чем меньше дозы, вот, например, люди принимают каплями и думают, что вот полностью они обеспечили себя всеми витаминами, элементами. На самом деле вот эти вот капельные дозы, они действительно мизерны. И поэтому не надо в таком случае исключать вот другие какие-то витамины, возможно, да, или же, может быть, если у вас прописано по протоколу лечения врача, то ни в коем случае вы от него не отказываетесь. Вы лечитесь так, как прописал вам врач. Это пищевой продукт. Хорошо. Вот. И поэтому вот встречаются такие случаи, да, когда вот человек говорит от обычной дозы, у него там давление подскакивает, ему совсем плохо. И вот мы рекомендуем тогда принимать капельно. И вот человек чуть ли не 2-3 месяца сидел на этих капельках, да, и в итоге получился у него вообще дефицит всего. Понимаете, он, ну, как бы неправильное вот восприятие тоже информации приводит к не очень хорошим последствиям. Поэтому имейте это в виду. И вот как говорил Абдулла, да, Рамани, он говорит, что есть два пути, когда у вас обострение. Или вы уменьшаете дозу, боитесь, да, какого-то криза и так далее, или же вы, наоборот, увеличиваете дозу, набираетесь решимости, берете ответственность на себя за свое здоровье, да, и чем больше дозы, естественно, вы быстрее оздоровитесь, то есть произойдет этот оздоровительный эффект. Спасибо. Спасибо. Эти, специально схема. Онкологияҕа инник улахан ыарыыларга биһи сразу ударная доза сразу ударная доза. Икки аҕан миллиграмм. Вот чайная ложка аҥаарыттан сразу аҕалыыр. Онтон уже постепенно, постепенно кыччатаҕын. Ити бириэмэтигэр оло иккилии час буола-буола, иккилии час буола-буола оло иһэн иһэр кытынаата. Ону куттатман чайная ложка аҥаардыытына. Час таһаар. Бу очуогу наһаа түргэн снимать диэн. Олох араас снимать. Өссө вопрос? Вопрос бар дэсэ. Молодецтар вопростар дин биэрэн. Ким интириэһиргиир вопрос биэрэр. Ким интириэһиргиир киһи биэрэр. Клей концентрат коэнзим Q10 туохха туһалыыр? Клей концентрат 80 бырыһыана коэнзим Q10 контроллуур. Ол туһунан кэпсиэххэ коэнзим курдук туһалыыр. Коэнзим Q10 бу комплимент. Бу киһи быара бэйэтэ оҕону таһаарар комплимент. Дьиҥинэн киһи 30 сааһыгар дылы примерно бу комплимент үлэлиир. Кини бэйэтэ вырабатывается печеньнэн таххар дии оҥорон таһаарар. Ол гынан где-то примерно 30 сааспытыттан уже бу комплимент не вырабатывается организмом. Кыайан организм оҥорон таһаарбат ити кофермена. Ити коферменмит биһиэхэ саамай күүстээх үлэтин оҥорор сүрэххэ, сердечно-сосудистайга да, быар, бүөр. Ити именно киһи хаана хаана били постоянно үчүгэйдик циркуляциялыыр киһиэхэ энергия биэрэр. Именно энергия биэрэр, за счет энергии киһи тупсар, хааммыт ырааһырар, хааммыт циркуляцията это, конечно, естественно, тебе уже здоровый буолар Омоложение всего организма бары, именно на клеточном уровне. Эликсир молодости сөп больше киһиэхэ эдэр энергия биэрэр, эдэри биэрэр. Ол иһин биһи бу мен баарын тухары постоянно эдэр ылынабыт. Это эдэрэх буолабыт, иммунитет үчүгэй буолар, защиталанабыт. Наадалаах Ол бу именно сэбиэскэй учуонайдар оҥороллор буоллаа дии кини водорастворимай гына оҥороллор, потому что биһиэхэ уган бырыһан уттан турабыт. Ол иһин бу именно самый үчүгэй аналогов в мире нет. Единственный Q1, Q10 водорастворимый натуральный только в компании Global Trend. Иһин продукцияны. Өссө вопрос? Уонна главное окислениены хуоханар буолла дии. Бу киһи кислотно-щелочной балансын нормалыыр бу киһиэхэ окисление диэн барар буолла дии. Окисление бардаан естественно онкология куһаҕан паразиттар үөскүүр средаалара буолар. Ону кини именно ону кини суохтанар. Именно окисление окислительный процесс барда даҕаны окислительный стресс процесс онто тахар була онкология раковой клеткаларын атипичные клеткаларын кытта тахар. Конечно, биһиги аһыйыы, сытыйыы, ымыйыы элбээтэҕинэ, это, конечно, туох үчүгэй тахсыбатын буорайа Билигин үчүгэй конференция буолла, үчүгэй баада көстүүтүн кына киһи бөҕөтө партнер саҥа партнердар подпискаланыахтарын баҕарар контракт. Аны бу компания төһө өр үлэлиэҕэй в будущем? Бар эмиэ атын пирамидалар иин курдук баар истэн хаалыан сөп дуо диэн боппуруос. Пирамиданы кытта тэҥнэрэн көрөр пирамида диэн баата хаччы оонньуута, хаччы оонньуута эһиэхэ табаар продукция да биэрбэт, бүгүн хаччыланыаххыт, сарсын Ол иһин буолла бу именно пирамидаттан атына диэн сетевой компания хайаан да продукциялаах буолар, продукцията хаһан баар эксклюзивнай буолар, элитнай буолар. Ханнык да компания продукцията ханнык да компанияны кытта хаһан да майгыннаспат буолар, бары бэйэлэрэ эксклюзивнай, элитнай косметика продукциялаах буолаллар. Бу продукция биһиэнэ 120 сыл патеннаах, Министерство Минздрава Казахстана, онон олох үчүгэй 20 сыл баар, үөрэ көтө Өссө дальше онтон уһатыахтара буоллаа дии. Управление точно бар. Киһи туһаларын тухары компания эстибэт. Компания продукцията үчүгэй буоллаҕына кини хаһан да эстибэт. Ото Амвей баар дии хас сыл буолла биһи өйдүөхпүт да баар. Гербалайф, Орифлейм, Мерикей. Үчүгэй компания бар. При варикозном расширении вен запущенной случаи были, да, которые были операцияттан иин куотуммуттар. Варикозка результаттар эмиэ бааллар. Конечно, результат любой проблемаҕа баар. Потому что кини биһиэнэ буону эмп буоттах, эһин эмп курдук санаабаккыт, бу эмп буотах. Бу эмп да буолбатах, баат да буолбатах. Бу просто клеточное питание. Кини киһини доруобай гынар. А доруобай буоллахпытына, конечно, барыта үчүгэй буолар. Именно на оздоровление үлэлиир буолар дии. Оттон расширение вен диэн барыта хаан буолар дии. Барыта хаан үчүгүйдүк эргийбэт буолан, барыта хойдон хаалан, бөлүөхсэн хаалан. Онтон ити арааһынай варикоз да буоллун, ити инсульт, инфаркт да буоллун, ити барыта барыта хаан тымыр буоллаа дии, бүлэниитэ буоллаа дии. Либо ты бөрөнөн бөрөнөн үллэн таххар барта дии. Конечно, ресурстаах биһиэхэ бааллар. Биһиэхэ Люба баар да бүгүн, Люба. Чурапчыттан Люба бааргын дуо? Барбын. Э, Люба, Люба, Люба эн результаттаахын бата варикозка. Оттон миэнэ наһаа операционнай иин буолбаттаах. Уҥа атахпар бөлтөйөн отектуур, кыһыйар уонна кыһыннары-сайыннары аналлаах чуккунан сылдьар этим. Онтон бу от ыйыгар иһэн бараммын, бу октябрьга чувствуйдаабытым уже испэт, уже хаптайбыт бөлтөйө сылдьара нету. Уонна кыһыйара, отектуура, итийэрэ, кутуйара суох. Үчүгэй. Доҕолоҥнотор маннык тонустуур иҥ курдук этэ. Онтуката эҥин суох буолбут. Үчүгэй. Олох онон билэбин, олох туһалыыр диэммин. Уонна иһэ-иһдьэбин иккиспин. Онон махтал Иосифовна. Спасибо, Яками. Итэҕэйэн киирбиккэ. Биир Бу ыйытыахха сөп дуо, бальзамы. Наталья? Наталья Андреевна ыйытар да? Диализка сытар кыыс баар сөп Якутскайга. Ол кини иһиэн дуо, иһиэн сөп дуо диэн ыйытаар гынабын. Диализник, диализ. Это олох кыраттан саҕалаан аргаайдык иһиэн сөп, потому что холобур итинник туохтар бааллар, мин убайым эмиэ икки бүөрэ балыыһаҕа киирэн былырыын диализка ыппыттар биир диализник онон баран сытан эрэн уже балыыһаҕа сытан эрэн бу аны бальзамнары иһэн саҕалаабыта. Это, конечно, бальзамнар туһалара иһин бир үчүгэй. Токону кыралаан аргаайдык иһэн наада. А обычно ити бүөрдэрэ туохтаннарга били иммунитеттара үрдүү ох тахсыйдырдыбат тахыбын тугу да көҥүллээбэттэр, барыта итэҕэйдиэллэр уонна баран прогрессивный иммунный регулятор иммуномодулятор диэн. Онон наоборот кини маннык олох үрдэппэт, олох намыһатан биспэт, кини именно нуорматын тутан балансирует. Надо. Надо Твой проблема. Көмөлөспүтэ да? Ол киһиэхэ көмөлөспүтэ. Киниэхэ көмөлөспүтэ да? Аһыттаҕына биир палатаҕа бииргэ сытар киһитэ эмиэ Оннук эмиэ ровно ол бальзамы иһэ сытар үһү. Кини бастаан улахан миин итэҕэйбэтэх, онтон бу маннык бальзамы иһэ сытарын көрөн баран, наһаа үчүгэй бальзамы иһэ сылдьабын, наһаа үчүгэй туһалыыр эбит диэбитэ көрдөөн ылан испитэ. Онтон, конечно, иһэллэр эбит дьоннор балаһа. Балаһаҕа сытар иһэллэр эбит. Дорооболорун биир ыйытабын да, Наталья. Мин маны просто миэхэ буоллаана икки ырыһахтаахпын диэххэ сөп Биирим буоллаана Чурапчыга, биирим буолла мына Дьокуускайга баар бааллар сөп. Ону буоллаана вопроһун вопростара диэн маннык кинилэр иһэ сылдьаллар инсультаабыттара иккиэн. Ону зондунан аһаталлар. Биирин биирэ паапата, биирэ буоллаана маамата. Ону Кинилэр былаана биирдии капляттан хаҕалаабыттара, ону үрдэтиэхтэрин сөп дуо диэн ыйыталлар наарын. Бэйэлэрин самочувствиеларыттан, бэйэлэрин иһилэнэн көрүөхтэрин наада. Хайдаҕай бу биир капляны иһэ сылдьаннар хайдахтары туохтар да бэргээбэт дуо? Оччону эбэн аргаайдык бэйэлэрэ эбэн биэриэхтэрин сөп буоллаҕа. Потому что биир капля диэн дьиҥинэн оттон олох кыра буоллаҕа дии. А так кини улахан ыарыылара улахан эбэт буоллаа дьон оттон аргаайдык аргаайдык каплянан да эбэн истэхтэринэ иһиллэнэ иһиллэнэ иһиэхтэрин сөп буоллаа дии бэйэлэрин иһиллэнэн көрөллөр аха эбиэхтэрин сөп буолла Ону ону кыайан хаҥарбаттар игинэ, вообще киһини билбэттэр игин. Инсультаан быһатыллар. Аҥа өттүлэрэ вообще аккаастанан хаалбыппа. Аха, кини ол наһаа кыраны, ол биир каплятын олох кыра була кинилэргэ. Улаханнык ыалдьыбыт киһиэхэ. Ол конечно, обычно дозатын маны улаатынан истэхтэрин аайы уже улучшениелара баран иһине буолла. На биир капля, на биир капля, конечно, биир капля кыра буолла улахан көрүлэр. Ол били обострение улаханнык маны туохтара да бэргээбэт хайаабат буоллаҕына аргаа дигэбэн иэхтин сөп. Миһан авар эбиэхтин сөп. Аха, эп. Даже баҕар күҥҥэ иккитэ иһиэхтэрин сөп, игин эбэни билиэхтэрин сөп. Күҥҥэ или күҥҥэ иккитэ үстэ эбэтэр туун дозатын эмиэ гаадык көрөн улааттан иһиэхтэрин сөп. Эбэсэ то вопрос баарый? Наһаа молодецтаргыт да, ола биримэн истэ икки чаһы быһалар дуча. Это Өссө ходуппут. Наачы, дагыс часто болара наачы. Вопрос бар десе хуакту. Уя айа премия лабын ду хамнас курдук диэн ыйыппыттар. Ээ, наһаа молодецтар, дьэ үчүгэй боппуруос биэрбит. Хамнас оттон үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ команданы үлэлиир. Биһиги команданы үлэ, ол иһин наһаа үчүгэй. Команда диэн ота соҕотох ботахпыт били один в поле не воин диэбит курдук да. Соҕотоҕо диэн мана хайдах даҕаны кыаллыбаккын. Именно сетевой бизнес диэн командный үлэ. Командный диэн ота элбэх буолан үлэлиибит. Ол иһин бары бэйэ-бэйэбитин көмөлөсүһэбит, бары бэйэ-бэйэбитин сибээстээхпит. Ол мин ыҥырбыт киһим Мин бэйэм лично икки киһини ыҥыраммын олорор да буоллахпына, мин бу икки киһим үлэлээннэр дьоннорун дьонноро, дьоннорун дьонноро, дьонноро бардахтарын аайы син биир биэхэ хамнас кэлэ турар. Өйдөнөр да? Бу командный үлэ. Ол иһин сетевой кыайар биһи. Сетевой командный үлэ буолар. Онон үчүгэй үлэлээтэххитинэ нэдиэлэ аайы команданан контракт киллэрин истэххитинэ ылаҕыт. Нэдиэлэ аайы ылаҕыт. Биир да нэдиэлэ аайы ылабыт дии. Мин лично бэйэм лично бэйэм ыҥырбыт киһим 16 эрэ киһилээхпин. 16 эрэ киһилээхпин, сэр лично ыҥырбыт. Уонна командалар хас киһилээҕим буолар. Сүүрбэккэ тыһыынчаттан тахха киһилээх. Мин 16 лично бэйэм бу Наталья 16 эрэ киһини ыҥырбытым. Личнигим 16 эрэ. А командабыт 22 тыһыынчаттан тахха киһи бар. Мин ыҥырбатаҕым ол дьонно, мен ол дьоно билбэппин даҕаны. Именно сетевой бизнеска үс рычаг үлэлиир. Время других людей, связь других людей, уонна опыт других людей. Мин билигин дьоннорум дьонноро ханна олороллорун да билбэппин, ханна сылдьалларын да билбэппин. Но кинилэр үлэлээбиттэрэ, кинилэр дьону кырбыттара бүтүннүүтэ нэдиэлэ этэ Ол иһин команданан үлэ. Наша бытахта. Просто Самый еще и сетевой бизнес. Мощный. Наталья Андреевна, Наталья Андреевна, онтон ол ол наһаа улахан команданы хайдах көрөн дьаһайан олороҕун? Дача вопрос киирдэ Демек кинилэр босты билбэппин Система. Ол минче 16 киһи билэбит. Киндээҕитин билдам. Саамай чугас дьоммун билдам. Ол дьоннорум ытырбыт дьонноро, ол дьоннорум ыгырбыт дьонноро, ыгырбыт дьонноро бүтүннүүтэ системаҕа киирэннэр система бэйэтин оҥорор. Киһи ону төбөҕүтүн баһсыы ырытынарыман даҕаны. Э, ону мин наһаа улахан хамаандаланнахпына дьонно айуу хайдах буолабын диэн долгуйабын. Ура диигит буолуо. Атын итэрдими бие холор бу бу олоробун дьиэ намҥа бу дьиэбэр олоробун баш дьиэбэр олоробун ханна барбаппын да кэлбэппин даҕаны э уонна бу олороммун Уус Алдан үлэлии олорор, Таатта үлэлии олорор, Чурапчы үлэлии олорор, Сунтаар үлэлии олорор. Мин олору вообще билбэппин. Хас биирдии киһи бэйэтин бизнеһин Калининград үлэлии олорор. Калининград. Наталья Андреевна конечно, командир улахан үлэһит, конечно. Именно сетевой бизнес онон күүстээх. Лидердары үүннэриэххэ наада. Биэс, хотя бы биэс-алта лидер. Вот, оннук гына Барыта бэйэбит тутулукта. Бэйэбит хайдах команданы оҥорорбут, хайдах бизнеһи оҥорорбут барыта бэйэбит тутулукта. Мин бу манна була этиэ наһаа үчүгэй Матрена куолаһын истэн аастым. Матрена эн бааргын да? Баарбын аҕай истэн олоробун баарыҥыттан. Матрена, айах тылы бириэмэ айахха. Пожалуйста. Кэпсээ Мин буллана компанияҕа былырыын февральга кэлбитим. Февраль эмиэ хаҕалыырбыт саҕана бу Людмила Габышева. Видео тустаҕын да видеоҕа? Дьүһүҥҥүн көрүөхпүтүн баҕарабын. Дьүһүҥҥүн көрүөхпүт олла. Буоллун. Буоллун. Вот. Привет. Ну, билеттери. Привет. Былырыын февральга киирбитим бу компанияҕа. Оны араас үлэлээбитинэн барбытым. Үлэ курдук үлэлээбитим мин. Асада тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы. Офиска кэлэ-кэлэбин дьон наар дьон ыҥырарынан үлэлээтэм дьэ. Инньэ гынаммын просто элбэх киһини ыҥырбытым, орохтон орохторо киирбэттэр, орохторо киирэллэр диэбит курдук, орохторо итэҕэйбэттэр. То большинство итэҕэйбэтэҕэ, но хим биир со временем хас эрэ ый буолан баран хим биир кэлбиттэрэ төттөрү. Аха. Потому что бастаан саҕалыырбытыгар туох да суох этэ буолла. Ким да испэт этэ, результат да туох да суох этэ. Даже ол пустой коробканы уларса-уларса бэйэ-бэйэбитигэр уларса-уларса көрдөрөрдүбүт дьоннорго хампырыйан хаалбыт коробканы. Аха. Уонна инньэ гынан балтараа сыл үлэлээтим уонна бэйэм лично ыҥырбыт киһим дьэ төрдүнчэ киһи баар лично ыҥырбыт киһим уонна командабар түөрт тыһыынчаттан тахса киһи баар. Уонна аха кыргыттарым үчүгэй баайлар, лидердардаахпын, биэс кыыс үчүгэй баайтык үлэлии сылдьаллар. Бэйэлэрэ бэйэлэрин командаларын үөрэтэллэр, бэйэлэрэ үөрэнэллэр, миигин кытта үөрэтэллэр, ол иһин наһаа үчүгэй. Бэйэм күүстээх кыргыттардаах буоламмын мин наһаа абыранным диибин. Аха, уонна бу компания, конечно, эмиэ туохха таҕыстым. Серебряный директорбын уонна золотаҕа тахсарым кып-кыра хаалла. Золотаҕа тахсыахпын наада. Онно үлэлэһэ сылдьабын. Аха, уонна ити матчым бонус диэн баарын кэпсээбитэ дии Наталья. Онно аха, серебро буоламмын мин икки эрэ туохтан ылабын уровеньтан ылабын матчым бонус. Онтон ааспыкка, например, миэхэ вот Марлена баар дии, Марлена Степанова, кини туох эмиэ серебряный директорым. Кини буолан бэйэтин тугун көрдөрбүтэ, уровенин. Бачча киһиттэн бачча хамнас кэллэ диэн аны кабинетын көрдөрбүтэ. Онну көрбүтүм, миэхэ үһүс уровеньмин мин онтон ылбаппын буолла. Золото. Үһүс уровеньҥа просто элбэх киһи сылдьар. Наһаа да кыһыйдым. Ити үһүс уровеньтан эмиэ быртаайтым булла. Уонна кини биир киһиттэн биир киһи уровенин көрөбүн. А кыргыттарым элбэхтэр буолла. Кинилэргэ үһүс уровеньҥа мунарык элбэх киһи баар буолла. Аха, ол иһин ити туох наһаа оруолонньуур эбит. Статус, аха, статуска тахсаар, бырыһыаны эҥин. Аха, и билигин буллана мин данное время Калининградка кэлэн олоробун. Аха, потому что регион дьэ аһыахпыт диэн кэлбиппит Марленалыын. Аһа, арыллан эрэр регион. Сахалар манна элбэхтэр, ол иһин сахаларбытын туохтаан сахаларбытыгар кэпсээн уже менеджер буолан эрэр биир чүөчэ. Аны нууччалар атаакалыахтаахпыт диэн былааннаахпыт. Уонна Оттон бу компания наһаа биэрэр эбит тугу возможность ханна баҕарар ыллын да баран хаалыаххын сөп. Потому что эн куттаммаккын бу баран бараммын тугунан аһыыбыный дуу, ханна тугу эрэ снимайдаан хайдах олоробунуй дуу диэн куттаммаккын, потому что нэдиэлэ ахсын хамнаһын түһэ турар. Даже эн бириэмэ булбаккаҕын кыайан үлэлээбэтэххинэ да, нэдиэлэни быһа кыайан үлэлээбэтэххинэ, ким биир кэлэн түһэ турар. Потому что массыынаны ити улахан маховига оҥорон бистээн диэн, ол иһин система командаҥ үлэлии турар. Вот, оннук курдук. Эй, Матрена, махтал! Ата Матренаны көрө тиэсэ дегистибитте. Хаши. Привет, Наша, молодец, Мотя, удачи. Спасибо. Матрена молодец. Наха кытаана ханаалаах буланнар оттон инник баттахтара дьыбатта. Граница аһаҕаһа эбитэ буоллар Европаҕа барыа этибит. Граница пока быылаах. Барыаххыт, барыаххыт. Рена, хаһааҥҥы диэри сылдьаҕытый? Калининградка до какого сылдьаҕытый? Ото мин кыстыы кэлбитим. Весной кэлэҕит таачоҕуна? Билбэппин пока туох туох да диир кыаҕым суох. Дьэ хайдах барарыттан буолла дии? Дальше, дальше барар, Европаҕа барар, дальше. Дальше, молодецтар. Ура, биһи пример ылабыт, Ренаттан пример ылабыт, биһи эмиэ ханна эрэ барыахпыт. Турцияҕа барыахпыт дии. Турцияҕа офис аһыллаары турар. Манна барыахтаах этибит, ол типа пандемия кэлэн наһаа мэһэйдээтэ кэнис, атахтаата, наһаа атахтаата. Но. конечно, бу билигин кризис боҕото буола турар бириэмэтэ биһиги олох пандемия эрэ, туох эрэ диэбит курдук олох нэдиэлэ аайы хамнаспытын ыла олоробут. Сетевой бизнес биһиэхэ оннук возможноһы биэрэ турар. Биһиги оттон тэрилтэ бөҕөтө эһин тохтоото, ИП бөҕөтө тохтоото, киһи бөҕөтө хамнаһа суох олорор. Оттон биһиги олох хамнаспыт олох чики-чики кэлэ турар. Бизнеспит олох просто сүтүклэлли турар. Онон оттон олох туох да биһиэхэ куттал суох. Наһаа үчүгэй, олох онон билигин олох. Бары кэлин биһи компаниябытыгар биһи халыҥ, күүстээх. Бэйэм спонсорбар Людмила Габышаҕа просто махталым моҥура суох. Потому что кини миигин өйдөөн ыҥырдаҕа дии. Оннук киһи баар этэ. Киниэхэ туохха наада диэн. Өйдөөн ыҥырдаҕа дии. Ол иһин вовремя ити хаҕаланыытыгар ыҥырбытыгар просто махтанабын. Потому что хас эрэ ыһыл аҥаарынаан иҥин ыҥырыахтарыта булла дии, например. Но кини сразу өйдөөн ыҥырбыт. Нерюнгрила хааллар хаһан баҕарар маннык саҕаланыытыгар даҕаны киирбэтэҕинэ, бу билигин саамай үчүгэй. Мин наоборот билигин, бу сип билигин кэлэр дьоннорго олох наһаа-наһаа олох ымсыырабын диэбит курдук. Потому что биһи бастаан кэлэрбитигэр өссө наһаа ыарахан этэ. Биир да кинигэ суох, биир да обучение суох. Казахстанан ханнан эрэ онно олороллор, биһиэхэ кэлбэттэр да, барбаттар да. Бэйэбит олох ютуба хаһа-хаһа, бэйэбит ырыта-ырыта, бэйэбит бэйэбит продукциябытын биир ый быһа олох көрбөккө, амсайбакка да дьон үлэлээбиппит. Ол иһин онно хоотохуна билигин пожалуйста флаг в руки. Эһиэхэ обучение бар, эһиэхэ кинигэ бар, литература бар, барыта бар. Билигин кэлбиттэр вообще олох бэлэмҥэ кэлэҕин, бэлэмҥэ кэллигит. Онон билигин кэлбиттэргэ вообще олох Үс сыл бу үс сылбыт буола иликчи уонна. Үс сыл иһигэр кэлбиттэр вообще шоколаде буолаллар. Да. Да, я тоже согласна с Натальей Андреевной. Почему? Потому что сейчас уже она на бальзамах почти все знают. Но уже большинство людей попробовали, да? Может быть, даже не большинство, но все равно. И если даже они где-то услышали, что есть такая продукция, да, уникальная, эксклюзивная, шикарная, бомбическая продукция, то если они в своем окружении знают, что этот человек занимается нанобальзамами, то, скорее всего, они обратятся к этому человеку, да, к своему знакомому, близкому и так далее. Поэтому сейчас самое-самое благодатное время вступать в компанию, потому что уже Да, да. продукт о себе заявил, и он очень востребован, востребован. То есть люди уже хотят его приобретать. Поэтому сейчас самое время вступать в компанию и строить структуру. Марилена, билигин самый олох шымаага, самый-самый сөптөөх бириэмэтэ. Потому что продукцияны биһи уже увереннайбыт, продукцияны балтара сылы истибит, билигин уже маркетингбытын нэдиэлэ аайы хамнас олоробут. Значит, бу компания маркетинga даҕаны, продукцияда даҕаны үчүгэйин биһи уже дакаастаатыбыт. Уже маны 100% уверенность барыбытыгар манна баар. Так что билигин биһиэхэ үлэлиирбитигэр олус чэпчэки буолла. Биһи кэлбиттэр вообще в шоколаде буолаҕыт точно. Ити сообщениялары көрүн эрэ. Маннык Сообщение. Манна, диэбиттэр. манна ким да хаччытын сүтэрбэт. Дьон Диэн билигин наһаа табаар, таайбат диэн диэбитэ табаар. наоборот араас пирамидалар дьону кэлэппитэ ыраатта диэбит Агафья. Э, Дьон билигин наһаа итэҕэйбэт бириэмэтэ. Араас пирамидалар дьону кэлэппитэ ыраатта диир диэбит. Наһаа үчүгэй этэ. Мин ону сөбүлэһэбин 100%. Бычыт биин кэһэйбит киһи наһаа элбэх. Потому что наһаа элбэх инвестиция, наһаа элбэх пирамида кэлэн, дьону барытын уматан, дьону уже куттаан биспит, маны страх олорор. Дьонно билигин кыайан арарбаттар, сетевойу даҕаны пирамидан да кыайан арарбаттар. Барытын тупо диэби кылып барытын пирамида курдук көрөн баран олороллор. Ол гынан дьоҥҥо өйдөтүү үлэни ыыттахха, дьоҥҥо өйдөттөххө, дьоннор наһаа өйдөөхтөр, өйдүүллэр. Бу биһи компаниябытыгар киһи тугун да сүтэрбэт. Холобур эттэҕин, биһи компаниябытыгар кэл, витаминна ыл, уонна тугун сүттэй диэн, туоххун сүтэрдин диэн, туоххун сүтэрдин диэн. Ыарыыгын сүтэрдин диэн. Ыарыыгын сүтэрдин. Хочу просто верят. Онон то дьоннобутар этэҕит. Эһиги бу компания кэлэҥҥит туоххут да бүтэрбэккит диигит. Наһаа үчүгэй продукция ылан доруобуйаҕытын көннөрөҕүт диэн. Биһиги аптека курдук, оттон маҕаһыын курдук продукция биэрэбит. Сразу биэрэбит. Дэрэ, өссө вопрос баар дуу? О, бүтүмээри гынныбыт. Ровно 2 часа. Оттон хаһан маҕаһыын иһин баар буолара буолла? Маҕаһыын иһин хаһан баар буолара буолла билиэк. Интернет, ыныраттан заказ. Реферальная ссылка диэ. Реферальная ссылканы ыйытар баһа. Реферальная ссылка диэн. Реферальная ссылка барта һыллыаҕа, тун компания саҥа эрэ кэлбит компания. Билин саҥаттан саҥа новизналары дьэ киллэрэн эрэр, дьэ үчүгэйдик били дьэ оннун булан эрэр буоллаа дьэ икки да сыл буолла кэлбитэ да. Дьоннор оннооҕор да 5 сылы быһа представителлар олор атын компаниялар. Онно хотохотон биһи компания уже пикл уже сразу кэлээт даҕаны үлэлээт даҕаны уже били элбэх киһини таһаарда. Онон, конечно, компания уже кыахтааҕын биллилэр дьоннор. Оттон сайдан иһэр, саҥата саҥа продукциялары таһааран иһэр, маркетинга наһаа үчүгэй таһаарда, тупсарыыны таһаарда. Онон компания баран иһэр. Үчүгэй. 142 неделя продукцията хаһан кэлэрий? Сарсын кэлэр, сарсын куорат киирэн ылабыт, уонна эһиэхэ тиэрдиэхпит. Оттон баттах ыларгытын баһаалыста быһааралларын эрэ сарсын. Ага, хорошо. Махтал. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оттон түмүктүөххэйин, Людмила дии. Өттөөҕүн ити икки быһа кэпсэттибит быһылаах. Маннык наһаа үчүгэй Людмилаҕа бу биһи компаниябыт олох чаҕылхай лидерыгар Людмила Габышеваҕа биһи серебряный директор, золотой директорбитигэр олох кини билин өссө золотойун оҕорон олох даймаҥҥа баран иһэр наһаа үчүгэй күүстээх лидербитигэр махтал. Олох маннык эппиккэ бириэмэтэ суох зуму холбоһука. Наталья Андреевна махтанабыт наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста бүгүн. Презентация туох баара барытын кэпсээтэ успейда. Бальзамын даҕаны, продукцияны даҕаны, маркетинын, хамнаһын даҕаны барытын кэпсээтэ, вопростарбыты барыта эппиэттээтэ. Онон махтал, аныгы өссө Мин атын эмиэ тема. пожеланиебын этиэхпин баҕарабын. Пожелание этиэххэ иһин дуу? Эт. Аха. Бу маннык үчүгэй эфиры бу таҥан оҥорбут Людмилабытыгар биһи хаамай компаниябыт, биһи представительствобыт биир өйдөөх кыыһыгар буолар былаа Бары техникаҕа аныгы туохха барытыгар сыһыаннаах. Ол иһин бу уһун баҕайы, үчүгэй баҕайы хааччаҕа суох эфиры киллэрэн бу Натальянан наһаа үчүгэйдик кэпсэтиннэрдэ уонна биһиги бу представительство партнердара бары сотору-сотору бу зумҥа киирэммит маннык ирэ-хоро кэпсэтиһэммит ирэ-хоро бэйэ-бэйэбитигэр опыппытын атастаһаммыт олох үлэбит бу кризис кэмигэр өссө күүскэ барыаҕа диэн эрэнэбин. Онон инникитин бу ссылка баар буолла, барыларын дьону ыҥыран иһиэххэ наада. Ыҥыран иһиэххэ наада олох элбэх киһини уонна бу маннык аныгы үйэ тэрилэ баар буолан бу биһи бүгүн наһаа үчүгэйдик Калининградка сылдьар кыргыттарбытын бу Ренаны иһиттибит, көрдүбүт, Рена тупсан хаалбыт, наһаа үчүгэй. Уонна Мариленаны иһиттибит, наһаа үчүгэй үөрдүм аҕай мин холобурун уонна главное бу живой кэпсэтии барыбытыгар энергияны биэрэр оҕолор. Ол иһин үлэбит-хамнаспыт барыбыт киэнэ табыллыаҕа диэн эрэли кытта махталы кытта. Уонна бу камераҕыт холбуулааҕа этэ буоллар бары бэйэ-бэйэбитин көрсө олорорбут этэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. А то хара экраны кытта кэпсэтэр наһаа куһаҕан. Хаһан олорбоппут. Чахчы оннук эбит хара экраны кытта. Аныгысыга көстүөхпүт. Оҥостон баран олоруохпут. Оттон манна быһата эрэ домашнее условия хаҥарыаххын сөп ээ көрүөххүн сөп баа. Оннук бо. Бэйэ-бэйэни кытта Это я в Калининграде на острове Санта. Наша идея. Онон маладьыастар регионнара ыһыахха наада, маннык барыахха кэлиэххэ наада, биир саха иһэрэ кыра регионнара ыһыахпытын наада. Оччону өссө түгэни барыахпыт. Наталья Андреевна, спасибо большое. Лена, привет! Привет, красотка! Красавица! Не узнать. Мой көрөн үөрдүбүт, мой тем красавица, мне похорошела. Наһаа кэпсээтэ. Лена вообще западной тетя курдук буолан хаалбыт Западной Бай. Ата чахчы аныгы бары видео көстүөхпүтүн наада дии кыдьык хара экранынан олорор Харанан көрсөн романа көстүн ээ. Көстүбэххит ребят. Көрдүбүт баргытын наһаа үчүгэй. Хорошо. Пока-лары, пока-пока. Махтал, Наталья Андреевна, махтал, наһаа үчүгэй. Сама себя превзошла олох. Хас сыра истэбин син бир олох туохтуубун, син бир интересно. Каждый раз слушаю, и каждый раз интересно Наталья Андреевна. Харизмалаах. Неиссякаемая энергия, Наталья Андреевна. Спасибо. Людмила махтал, Наталья. Мотивация вынна. Мотяға Мотивация. махтал.